And we've started recording. We are now playing Infinite Wealth. Let me know if I need to adjust audio so I can do it on the fly. This game's the work of fiction, everybody. Remember, work of fiction. Honestly, I can't believe I'm already here. Went through several decades worth of Yakuza just to get to the... Mind the road now. There are dogs on the loose around here. We're out here awfully late. That caught me off guard because I could have But sworn I I'd say said the it to meeting was worth Japanese. it. With all the homeless around these days, there's no shortage of mouths to feed. And tonight marks a big step forward in solving that. I suppose you're right. But dear, I did want to talk about Bryce. What happened? Someone's out there. Oh, fuck. No! The Zodiac Killer? Are we finished? Time for your reward. Well, that was quite the exchange. Didn't even wait to get to a different location before, yeah. Ant. Very high detailed ant.少々お待ちください。履歴書を確認しておりますので。お待たせしました。履歴書を拝見しました。佐々木さん。私、Oh 今回 shit. 担当を務めます春日と申します。 He got a real fucking よろしくお願 job. いいたします。 Oh. 知ってるよ。 Though I know what's gonna happen. 有名だからな。あんたは。そうでしたか。それは恐縮です。で、どんな仕事回してくれんだい、春日さんよ。その前に佐々木さん、室井興さんにお勤めだったとのことですが。そう書いてあんじゃねえかよ。室井興さんは暴力団横浜日渡市会の廃品回収部門を担うフロント企業で、社員はすべて組の構成員のはずです。詳しいね。室井興さんを会社都合により退社と書かれてますが、これは日渡市会が先月解散したことに伴う廃業かと思われます。そういありませんか。なあ、そうだけど。 Now that we've got a taste of cutscene, is the audio good? ということと、その立派な彫り物等を合わせて考えますと、佐々木さんは足を洗って間もない元暴力団員なのではありませんか。
だったら何なんだよ。そのことを履歴書に記載する必要があります。 Okay, cool. あのな、なことバカ正直に書いて誰が得すんだよ。少なくとも雇用主は事前に把握しておくべき情報です。はあ、そういうおままごとはいいんだって春日さん。こっちは例の噂聞いてきてんだ。例の噂とは？あんたが俺みたいな元ヤクザモンに割のいい仕事回してるって話だよ。浜の駆け込み寺って評判じゃねえか。何のことでしょうか。私は一階の職員に過ぎません。だからそういうのはいいんだって。こっちも暇じゃねえんだ。であればまずは履歴書を書き直すところから始めましょう。何か記載できる資格はありますか？あれば求人の幅が。だからそういうのはいいっつってんだろ。他のお客様のご迷惑になりますので、施設内ではお静かにお願いします。 God, I forgot how much I loved Ichiban. 佐々木さん、私どもの仕事はお客様と雇用主様、お互いに最善の And the お相 fact 手をお願い that することです。 not only is he Yes, yeah. here, 佐々木さんを見て雇いたいと思う he's 方は actually fitting the part. 今のあなたはただの元ヤクザです。お客様にご案内できる仕事はありません。どうぞお引き取りください。てめえ。まだやんのかい？くそ、なんだよ、話とちげえじゃねえか。とんだ無駄足だバカだし。 Fucking stride in that step. お騒がせして申し訳ありません。もう大丈夫ですので、次お待ちのお客様、4番カウンターへどうぞ。 Ugh, いや、どうも。 a professional. Professional. お疲れ様、春日さん。今日大丈夫だった？ああ、全 Oh 然。 shit. Hey Karasu, how is Halo? Hello everybody, I'm Golden Knight 339. I play games, do stuff and things, and currently we are literally just starting Like a Dragon Infinite Wealth, and Ichiban is a good boy thus far. But yes, like I said, I'm going to untab you there. But yes, if you guys need to eat, drink, sleep, do whatever you need to do. If y'all need to bail, that's perfectly fine. Take care of yourself first and foremost. Yada yada. Take your meds. Take care of your pets. Take care of your fucking pets. Yeah. Yeah. Do so. Do so. Is it your first time playing Halo? I'm only curious because Halo is the second game I've ever played in my entire life. Halo is very, very, very dear to my heart. You grew up playing Halo 3? Fuck yeah, dude. Halo the Bungie Halos were the good ones to me. 4 isn't terrible. It's very middling. 5, the gameplay's fun in 5. That's the glass half full, I could say.
And Infinite was a good step in the right direction. I really liked Infinite. But yeah. Like I said, if anybody needs to take care of themselves, that's fine. If not, go ahead and put me in the background. And let's get back to it. 大丈夫っすよ。それよりすんません。騒がしくしちまって。あ、いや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 。むしろいつもああいう手合いの相手してもらっちゃって。 Music alone is so good. こっ You are ちが correct. 申し訳なくて。 But yeah, have a good night, 気にしな Kasu. いでください。俺なんかでお役に立てるんなら喜んでやらせてもらいます。拾っていただいたご本にきっちり答えてみせますんで。いやー、さすがは浜の英雄だね。頼もしいよ。 Oh. ちょっとその呼び方は勘弁してくださいって。だって都知事と警察のお偉いさんの犯罪を暴くなんてまさに世直しのヒーローじゃない。いや大げさだしだいぶ前の話っすよ。僕たちは同じ職場の仲間ってだけで誇らしいんだよ。春日さんももっと自信持っていいと思うな。お言葉だけいただいておきます。それじゃあ俺今日はこれで上がらせてもらいます。お疲れ様でした。 Damn, what's going to be the defining thing that, you know, really just gets him fired? Because I believe that's what's gonna happen. I mean, it's gonna have to happen, considering, you know. Either go for a sit down place or play it safe and get a beef bowl. Kind of out of the way, but I could check out the restaurant on Central Street, then go for a beef bowl if I ain't feeling it. Jesus, fuck that smile. Holy fuck. Huh. Okay. Hi. Oh, his job is hello worker. No, it wants me to go in this direction. Got it. Man, everybody loves Ichiban. Gotta say, it already feels very... The movement feels a bit different. Feels like they changed something. Like in a good way, in a fresh way. Damn, I wanted to go up to... Oh fuck, I already forgot his name. Main antag from Judgment. Kawana. まだ用があんのかい佐々木さんよ。なんだバレてたのか。さすがだな。いやさっきは悪かったよ。俺も空気読めてなかった。な？金だろ？いや噂には聞いてたんだ。駆け込み寺っつってもただじゃねえってことは。ほら5万でいいんだろ。今日は船でちょいと儲けてよ。 Boat racing? しかし一軒で5万た。あんたもいいしのぎじゃねえか。羨ましいぜ。なんか勘違いしてるみてえだな。俺はそんなんじゃねえよ。ああおい待てや。なんだってんだよ。
これじゃ足りねってのか。いくら打者仕事回してくれんだ。 From zero, kinda. Yeah, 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 yeah. I can see what you. I can see it. ヤクザが足洗った後に待ってる地獄の5年間だ。口座も作れなきゃボロアパートすら借りられねえ。スマホの契約なんてもってのほか保険にすら入れねえ。当然そんな奴を雇う職場なんてめったにありゃしねえ。そこまで分かってんならさっさと。近江と東上会の大解散で世間に放り出された連中がみんな苦しみながら頑張ってんだ。それをあぶく銭一つで何とかしてくれだ。笑わせんな。世の中そんなに甘かねえよ。俺はな、んな説教聞きに来たんじゃねえんだよ。いいから受け取れよ。ああ、このやめろ。金が。てめえこんな野郎。いい加減にしろ。さっさとその金拾って消えろ。かっこつけてんじゃねえ。所詮てめえだって元ヤクザだろうが。なめやがって。 That's very incorrect. Incorrect. 仕方ねえ。少し頭冷やしてもらうぜ。悪いな。隙だらけだったもんだよ。とっておきの技見せてやれよ。ガツンといくぜ。受けてみな。Oh, proximity bonus. 使うところ敵なしだな。コツつかめたんじゃねえか。 It scares me every time. Oh no, you're fine. My For You page is the same way. Uh, どこだ。あともう1万。お、当たった。何やってんだあいつ。よっしゃー。お、危なかったな。金なら無事だぜ。くせえ。 that's a condom in his hair. Oh shit. That river needs fucking TLC. なあ、マジでガセなのか。いろんなやつからあんたの話を聞いたんだ。5万であんたが仕事を回してくれるって。確かに俺はヤクザから足洗った連中に仕事を斡旋してる。そんで5万つったらあれだな。去年そのうちの1人から5万受け取った。じゃあやっぱり。でもそれは斡旋料じゃねえ。俺が代理でスマホを契約したんだよ。その実費だ。スマホ？そいつに斡旋したのが医薬品メーカーからの仕事でな。いわゆる転売対策ってやつだ。マスクに風邪薬に消毒液、人の弱みにつけ込んで買い占める連中が一時期大量にいただろう。 Oh そうい damn, う talking 奴 about らがネ COVID. ットに出品した物を偽の入札でご破産にするって仕事だ。そんな仕事があんのか。かなりグレーな仕事だけどな。メーカーにとっても転売屋は毒にしかならねえ。そこで偽の入札って話になるんだが、そいつをやるにはどうしたってスマホがいる。
けど元ヤクザはスマホを契約できねだからあんたが代わりに契約を？え。ね。もっと真っ当な職が見つかるまでのその場しのぎだけどな。今みんな必死に歯食いしばってんだ。あんたみてえに恩着せがましくあぶくぜに押し付けてくるだけのやつに回す仕事はねえ。仇の世界に戻るってのはきついよな。俺だってあんたと同じ元ヤクザだ。その苦労は嫌ってほど味わったけど、それでもまっとうに這い上がろうって覚悟があんたにあんなら、もし本当にその気があんなら力になるぜ。どうだい？さっきあんた、俺の金をあんなに必死になって集めてくれた。てっきりくすねるつもりなんだなと思ったんだ。でも違った。俺、なんつうかあれを見て初めて自分が情けなくなった。 Damn, Aloha. getting humbled. 今まで人生をサボってきたんだって気づいちまった。頼む、お願いします。俺やり直してんだ。力貸してください。 Hell yeah, オーケ Ichiban. ー、わかった。でも土下座はよしてくれ。やり直すのはあくまで佐々木さん、あんたなんだからよ。俺ができんのは手助けだけだ。もちろん全力でやらしてもらうけど Ah, な。 good guy Ichiban. ありがとうございます。それじゃあ明日もう一遍ハロワに来てくれ。こいつはそのための軍資金だ。こいつをどう使うかもう間違えるんじゃねえぜ。はい。さーて飯でも食うか。 You should change your clothes, Ichiban. I was not expecting product placement. Eat fucking Ichiban there. It's not Ichiban. Uber Eats on a fucking billboard. Oh, dope ass opening, too. He was living a good life. Living his life. Just a good guy, Ichiban. Hell yeah. Damn, he really spruced the place up. I wonder if he still lives with Nanba. Yoっしゃ、今日も一日頑張るか。 Is this the same? Is it the same apartment that he was living in? No, this is different. Nice, looking sharp.
Here's hoping Sasuke actually shows up today. Yes, there's only one way to find out. Time to head to work. One second. Hope I got paying my respects first. Taking off now, boss, young master. Can't believe it's already been 3 years since they both passed. Tojo and Omi breaking up at the same time. They call it the Great Dissolution nowadays. Crazy went out during the peak of, they went out during the peak of all that. You know, lately I've been busy with what's in front of me. Might be good to reflect on how I got here. We don't need to reminisce. Okay, another day of the life coming up. You should really eat those bananas soon. Again, I'm wondering where this place is. Because it's on... It's like, what's his name from 5? A little fucking garage looking thing. Oh, okay. Oh, he did move out. Well, hold on. Let me check to see if there's a second bed in here somewhere. Because I want to know if he's still living with Nanba. Couch, chair. Shit, does he have a gaming system? He's got DVD players. A DVD player, got a nice TV. Is that a bunch of manga? Yeah, that looks like a bunch of manga. DVD player. I'm surprised. I'm surprised Ichiban doesn't have a gaming system. I mean, I'm surprised he at least doesn't have something to play the classics on. Like, I would have figured he'd be, rocking the... What was the original... Dragon Quest on? The SNES? Alright, time to check. Asking too many questions. What did Dragon Quest come out on? Yeah, the NES. Like, okay, so here's the thing about min-maxing. Min-maxing isn't bad. It's not a bad thing. Because
it all really depends on how you go about min-maxing. Like, if you want... Because it... Oh, geez. How do I want to explain it? So, min-maxing in D&D is kind of... Like, it's easy to do, but at the same time, the players don't get enough to break it by min-maxing. It's very bog standard. Like, if you're playing a bard, you'll want either your dex or charisma to be the highest, and whatever you don't pick to be the highest, you want the other to be. So if you have if you put into charisma, your second one should be dex or constitution. And then if you put into dex, then put into charisma, then constitution. Charisma should definitely always be... Charisma should always at least be number 2. Dexterity should be 2 or 3. Because that's the bard spellcasting, and bards are a jack of all trade where they could be a melee as well, especially if you're going for a swords bard. But that's besides the point. Well, see, and that's a good example. Like, if you're min-maxing, what are you min-maxing for? There's a lot to choose from in 5th edition, and 5.5, I guess they're finally caving in and calling it 5.5, but I digress. So, like, it just depends on how you want to invest the stats in your character. It's not that, big of a deal. Oh, I love her. 浜子さんじゃねえか。どうしたい？おお、一番か。久しぶりだね。ちょっと会わないうちに立派な身なりになったじゃないか。見違えたよ。中身は大して変わってねえけどな。それより転んだのか。ああ、さっきまで夜通し飲んでてね。ちょっと足元がふらついちまった。年は取るもんじゃないね。まったく。大丈夫か？家まで送るよ。え？ああ、平気だよ。そこまでじゃない。At your age, the bumps could get worse, ma'am. 唾じゃ治らねえよ。変に気使うなって。大丈夫だって。それよりあんた仕事だろ？せっかく職に就けたんだ。そっちを大事にしな。本当に大丈夫なのかよ。ああ、私を誰だと思ってんだい。あんまり老いぼれ扱いするんじゃないよ。ほら、 What do you mean さっさと by 仕事 an に行きな。 invalid? 働 That ける seems って very のは当たり前 mean じゃないんだ。 and derogatory to 分かってんだろ？ whoever that is. わかってるよ。ちゃんと病院行けよ。ああ、心配ありがとうよ。Good guy Ichiban, as per usual. Oh shit. Oh, okay, I see.
Hello, Dusty. Dusty's been very affectionate with me the past couple days, but I think he just because he misses Dad. Yes, hi. Hi, Bubba. それじゃあ面接頑張って行ってきてください。次の方どうぞ。佐々木真也と申します。よろしくお願いします。 No おかけ shot. ください。履歴書はお持ちですか？ The dude cleaned 失礼 up. します。佐々木さん、前科というのは？窃盗です。時計とか化粧品とか手頃な大きさで高値のものなら何でも盗んでました。ダチが盗品の横流しをやってたんで、ブツはそいつに買い取ってもらって。なるほど。やっぱり難しいですか？佐々木さん、一つ伺っていいですか？あ、はい。この履歴書に懲罰の欄はありません。なのになぜ前科のことまで記載されたんです？自分のしでかしたことだからです。 Oh, he's それを sweaty. 隠してもし仕事もらえたとしても、いずれバレて相手に迷惑かけちまうかもしれない。まっとうに人生やり直すにはそれじゃダメだって思ったんです。立派なお考えだと思います。ご安心ください。そんな佐々木さんにご紹介したいお仕事がございます。本当っすか？どんな仕事っすか？一言で言えば万引きです。 Huh? Shoplifting? Ooh, I think I get it. I think I get it. I think I think it. I think I get it. I think I get it. So. It's a security check. This is to test the place of business's security. So when a bank wants to check if someone can get broken into, they will discreetly hire somebody, not inform any of the employees there, except for maybe a handful. And the dude will come in and essentially try to discreetly rob the place and then hand over everything back. Uh so and it works the same way with checking security systems. Companies will hire a hacker to hack their system, and if they can hack in the system, then yeah, well, if in both cases, if the hacker can hack the security system, or if the robber is able to successfully get in and out with robbing without anybody knowing, then the company knows that they need to get their security checked out. I've heard about this. In fact, one of my players was thinking for his well, is a character that I had to kick from the group. Well, player that I had to kick from the group was thinking about having his goblin character rebuild a tribe, and have that tribe have two types of jobs: that kind of job and being just a security force. Uh, but yeah, like
I really hope that this is what it is. If not, I guess we know why Ichiban's fired. Oh, he has a fake arm too.すみません。うがい薬ってどこにありますか？あ、はい。あちらになります。When she's in on it, the chicken red is in on it. Oh, that's smart. This is also how shoplifting joke works in general, because there's all yeah, people always think, oh, it's just one guy discreetly stealing something off the shelf, which most of the case is probably the case. But working over 10 years of retail at this point, yeah, if there's always like somebody distracting the cashier, and we're semi-trained to keep an eye open for shit like that. One person distracting while the other one steals in the other direction. But yeah, あ、す I みま like せん。 that. ちょっとこれ見せてもらっていいですか？かしこまりました。どうぞ、こちらになります。良さそうじゃない？ねえ。いいけど映画始まっちゃうからまた今度にしよう。あ、もうそんな時間？ごめんなさい。いえ、またのお越しをお待ちしております。お待たせしました。どうだった？指定のものは一通り。他にも高額なものをいくつかゲットしてきました。そいつは上出来じゃねえか。 Hello, Adachi. Of course, Adachi would be doing. This would be Adachi's gig. サングラスが一つに化粧品が3点、それに財布にコンドームと。早い話、どの店も陳列棚の配置が四角だらけなんですよ。まあ今時こんなダミーの腕で偽装するやつなんていませんけどね。こいつが見つかったら言い逃れできませんし。だから最近はチームを組むのがトレンドですね。壁役、監視役、注意を引きつける役、そして盗む役。それくらい役割分ける連中もいますね。コストを割いてでも安全を取る方針か。まあ確かにバレたらおしまいだからな。お疲れ様でした。お先に失礼しますね。お疲れ様でした。またよろしくお願いします。 And of course, Adachi would have that as a fucking calendar. That's so based as hell. 万引きの手伝いなんて初めてだったからドキドキしちゃった。じゃあお疲れ様でした。どうも。だからお前は手伝いが欲しいって言ったのか。ええ。二人組になるだけでだいぶやりやすくなりますから。それにあのおばさん、芝居もどうに言ってましたよ。エキストラって名目で募集かけたんだ。それが良かったみてえだな。それにしてもおめえ、さすがの知識と手際だな。恐れ入ったぜ。しかし、
最後に回ってもらったブランドショップ。あそこは相当セキュリティに金かけてたはずなんだがな。狭い店なのに天井四隅に監視カメラをバッチリ置いてる。特に遮蔽物もないし、死角なんてなさそうに見えるんだけどな。あの場所でどうやって証拠も残さずに財布なんて盗んだんだ？はい。店によってはカメラがダミーの場合もあるんですが、あの店はちゃんと本物が稼働してました。それに客が俺たちだけだったので、店員も俺の方をずっと見ていた。ですが、レジ上にあったカメラ、あれだけ実は少し下に向いていたんです。だからあのカメラだけは店内を見渡せていなかった。レジを集中的に監視したかったからなのか、それとも単純に設置ミスか。何にせよ、そのおかげで店内に死角は生まれていたんです。そうだったのか。あとは店員の注意を引きつけているうちに獲物をちょうだい。店を出て店員はすぐに盗難に気づいたとのことですが、どのカメラにも俺が撮った瞬間は記録されていません。すべて後の祭りというわけです。一回店に入っただけでそこまで観察して実行に移したのか。大したもんだ。感心するのは俺の方ですよ。まさかこんな職業があったなんて。Yeah, it's really smart. 日本で1日に万引きされる総額は12億円とも言われている。小売店にとっちゃ店を潰すほどの死活問題。なのに多くの経営者がカメラと警備員さえ置けば万引きがなくなると思ってる。Who are you calling Bozo? Bozo? 間違ってますね。カメラや警備員を増やすと、それまでなかった死角も浮かび上がってくる。盗む方からすれば余計にやりやすくなる場合もあるんです。そこで防犯セキュリティの欠陥を調べる。我が社の出番だ。もしも今日お前が万引きに失敗してれば、 So is he a PI or a security installer? ってことだが。結果はこのありさま。セキュリティの欠陥はレポートにまと okay. めて He 経営者に investigate. 提出する。 He was investigating their security 依頼 system. された調査自体は一旦完了だが、実はさらなるビジネスチャンスはこの先にある。というと、いわゆるコンサルってのに食い込むんだ。店舗と契約して防犯カメラの位置を指導したり、優秀な警備会社を紹介したりな。なるほど。このビジネスが軌道に乗れば別に警備会社も立ち上げようと考えててな。調査、コンサル、警備までを一手に引き受けるグループ企業が目標ってわけだ。おお。お疲れさん。おう、春日。どうだったよ、足立さん。うちの佐々木は。さすがのプロ目線だ。即戦力になるだろう。Already can't afford to lose って him. ことでいいか？ああ、もちろんだ。ありがとうございます。じゃ買い物ですが、何卒よろしくお願いします。おいおい、仇の世界でそんなことすんじゃねえよ。すいません、つい癖で。少しずつ極道っぽさを抜いていかなきゃな。なんだその本。 I love this already. I love で them. 見かけたんだな。施設警備業務検定。今お前ができることは万引き調査だけだろ。それだけじゃ心もとねえ。だから資格の勉強でも始めてみたらどうかと思ってよ。足立さんが事業を広げる時にも即戦力になれるし。確かにそいつは心強い。ま、時間ができた時にでも読んでみろよ。春日さん、あんた一体何が目的なんすか？え？だっておかしいじゃねえかよ。マージンも取らねえで、なんで赤の他人にここまでできる？何か裏があるんじゃねえのか？裏か。まあそうとも言えるかな。こいつは俺なりの恩返しなんだ。恩返し？
今やってることは全部荒川組の俺の親父がやろうとしてたことだ。死んだおやっさんのやり残しなんだ。行き場なくした元極道たちに受け皿を作っていく。そのおやっさんのやり残しを果たしてってのが俺の生きがいだ。まあ俺なんかがやれるのはほんの一部だけどよ。だからよ、俺はやりてえことをやってるだけだ。マジかよ。本当にあんたって人は。じゃあ俺もう行くから、しっかりアデスさんの言うことを聞くんだぞ。なんだよ、今来たばっかじゃねえか。まだ仕事残してきちまっててさ。それじゃ仕事頑張ってな。はい。 The fact that he also checks こんな時 in. 間からまた仕事って。 Oh, ハロワって意外に忙しいんすね。ハロワならとっくに就業時間だよ。それとはまた別の仕事だ。え？偉人町にはお前と同じように春日に助けられた元極道がたくさん働いてる。春日が仕事を斡旋した後も定期的に彼らの職場を回って様子を見てるんだ。日本最大の極道組織近江連合と東上会の大解散。あの日以来仇の世界に放り出された極道は3万人を下らねえ。そのうち職にあぶれて行くあてのない連中はかなりの数に上るはずだ。そいつらを春日一人残らず社会復帰させるって意気込んでてな。一人残らず、そんなことできるんすか？ま、普通に考えりゃまず無理だ。だけどあいつを見てると不可能なことでもやってのけそうな気がしてな。手を貸さずにはいられねえのさ。はい。なんかわかる気がします。someone texted me. Oh, it's Namba. Remember, we're meeting at Survive tonight. Don't be late. Ah, shoot. I'm so busy with Sasuke, I almost forgot. Thanks, Namba. Better hurry, hustle over to Survive. But what about Hello work? Oh, no. Is this why he's gonna be fired? Oh. Please stop. What'd you say? Better speak up, friend, if you want to be heard, eh? What you looking at? See, nobody gives a crap about you. Nah. I don't want to go that far. What? Ewy, ewy, doo. Huh? Do you want on my lap or not? Come here, little shit. He keeps putting his front paws on my leg. Get away from him. And why should I forget what the fuck should we listen to you? Because if you don't, I'm gonna send your asses to the moon. Oh, it's so scary. Sounds like somebody needs to get off face question. With pleasure. 頭かち割るぞ。かかってきやがれ。なんか使えそうなもんは。Oh, okay. So in in Yakuza 7, you couldn't walk around like this. And now you can, but with the limit of this ring. In case you want to get rocks.
Okay, so collision is also on the table. I want to see where the hell Dusty went. Man, so we're sorry. Forgive us. I ain't the one you should be apologizing to. すみませんでした。 Sorry about that. Yeah, sorry. So, what do you think? Just let him go. Better keep the cops out of it. Well, I guess you were lucky. Just know there won't be a second time. Yes, sir. Oh. You alright? You hurt? No, I'm fine. Anyways, thanks. It's been a while since someone showed me any kindness. Hey, no sweat. They just pissed me off is all. Haven't seen you around before. You just get in? Yeah, the other day. Alright. You know where Surukame Bridge is? You should try over there. Way better than being alone. I never would have known. I'll make my way over. Thanks so much, pal. Oh crap, I'm late. Better hurry to survive. California girls were unforgettable. Daisy Duke's bikinis on top. Sun-kissed and so hot, will melt your popsicle. どちらまでそれでは Herb. Ice fragments, the fuck? The Four Amigos. ナンバー、仕事場から直接来たのか。ああ、一日中立ちっぱなしだよ。その分ビールがうめえ。Medical Equipment Inspector. ビールおかわり。全員分ね。サラリーマンが板についてきたね。さっちゃんの方はどうなんだ店の方は。正直景気は悪いね。細々と、まあなんとかやれてるって感じかな。そっか。でも、野々宮の忘れがたみみたいなもんだからね。あの店は。きっと横浜ナンバーワンのキャバクラにしてみせるから、あんたたちもたまには金落としに来なさいよ。いいけど、ぼったくらねえでくれよ。人聞き悪いこと言わないでよ。ぼったくられるほど持ってないくせに。違いね。はいよ。お、マスター、ありがとう。久々に会ったんだ。もうサンキュー。今日はガンガン飲もうぜ。そんな張り切ってお前潰れんなよ。よっしゃ。じゃあ改めて乾杯。乾杯。 I'll refrain from making a joke. 今日、蝶たちはやっぱり来ねえって。ああ、半純義もな。
だよ、付き合い悪いな。せっかく半年ぶりに飲もうってのによ。気使ってくれてんだよ。自分たちはあくまで裏社会の人間だからいつまでも関わっちゃいけねえってさ。ちょっと寂しいけどね。まあなあ、でも言ってることは間違っちゃいねえ。本来交わるべきじゃねえ世界の住民なんだ。俺らが表の世界でまっとうに生きようと思うんならなおさらな。何、別に根性の別れってわけじゃねえ。頼りのないのはいい頼りってやつだ。だな。で、お前らはその後どうなんだ。荒川真澄の置き土産は順調なのか。まあ先の長い話だけどな、コツコツやってるよ。足立さんには迷惑かけっぱなしだしな。まったくだ。うちみてえな弱小会社に仕事なんてポンポン作れねえってのに。いや、ほんと面目ねえ。冗談だよ。春日はよくやってる。一文の得にもなりゃしねえってのによ。変わんねえな、お前は。そうだね。そういうのかっこいいって思うよ。そうか。 Get a room. うん、ちょっとお手洗い。マスター、お手洗い借りるね。で、さっちゃんとはその後どうなんだよ。え、デートの一つくらいはしたのか。何言ってんだよ。ああ、ダメだこれ。進展なしだ。まあデートしてる暇なんてあるわけはねえとは思ってたが、ここまでとはな。このヘタレが。ちょっと待ってって。何言って。春日、お前さっちゃんに惚れてんだろ。いや、それはその隠してたつもりか。バレバレなんだよ。こっちがこれまでどんだけ気使ってたと思ってんだ。そうだったの。まあんなことは気にすんなって。それよりも動くんなら今なんじゃねえか、先生。お互い散った生活も落ち着いただろうしな。そういうことを考える余裕も出てきたろう。いやでもんなうだうだ言ってるうちに他の誰かに取られちまってもいいのか。さっちゃんには太客もいるだろうしよ。お前が思ってる以上に競合相手は多いぞ。でも俺そういうのからっきしでどうしたらいいか。こんなありさま佐々木には見せらんねえな。今日の帰りにでもさっちゃん誘ってみろよ。今度二人で遊びに行かねえかとか。最初はそんなんでいいから。お、さすが足立さん、百戦錬磨。 I finally got him. I got Dusty. He's currently babied in my arm. Oh, he's wiggling out. なーに足立さん、また悪い遊びしてんの？まあな。あ、そうださっちゃん、この前よ。飲んだ飲んだ。大丈夫かよナンバー。ふらついてんぞ。しゃあねえな。俺がついてくわ。どっちにしろ駅行くっしょ。大丈夫だって。どこがよ。ほいじゃな。まあ機会があればまた飲もうや。うん、それじゃあね。人生は一度きりだ。悔いのねえようにしろよ。足立さん。ほらナンバー帰るぞ。Imagine having your bros having your back when it comes to getting the girl. Couldn't be me. 大丈夫かな。Right, Tree? さーて、私も帰るか。じゃ
一番。ああ。さっちゃん。いや。何？どうしたの？いや、なんでもねえんだ。そう？じゃあね。さっちゃん。ちょっとさっきから何？悪い。あのよ、今度どっか遊び行かねえか？え？何？もう次の飲み会の話？次はうちの店でやる約束でしょ？いや、そうじゃなくて、二人でどっか行かねえか？The worst you could say is no. That is evidence that the worst you could say is no is a lie. 終わった。だよ、ももしもし？ごめん。急に言われてテンパっちゃって。いや、こちらこそ大変ぶしつけなお話で。来週の土曜なら空いてるんだけど。はい？遊び行くんでしょ？二人で。Oh. つまり。楽しみにしてる。じゃあまた。I don't know. How would you guys feel about that? Oh, it's the same guy from before. よ、元気にやってるか、おい。なんだなんだ。やめろよ、バカ。何やってんだお前ら。よ、おっちゃん。おっちゃん。やった。俺やったんだ。おいおい、どうした？酒癖。いいじゃねえかよ。今日はめでたき日だ。ブレコと行こうぜな。I think I understand what's going to happen. 'They're gonna see that, them post that, and they're gonna be like, oh, that, you were harassing the homeless. そうか、OKもらえたか。やったじゃねえか。楽しんでこいよ。Oh no. なんでしょぼくれてんだよ。いや、よく考えたら俺20年近く無所にいただろ。まともなデートなんかしたことねえんだ。That is also も fair. しさっちゃんをがっかりさせちまったらって考えると。おい、ネガティブになるなよ。デートでの失敗なんて誰にだってある。I just noticed that they're still wearing their color schemes. Nanba being green, Adachi being blue. The only person not wearing his color is Ichiban wearing red. じゃあドーンといけって。失敗してさっちゃんに嫌われたらどうすんだよ。付き合うどころか絶交されちまうかも。決めた。デートは断る。てめえから
誘っといて断ったらそれこそ絶好だろうが。じゃあどうすりゃいいんだよ。どこに行って何を食って何を喋りゃいい。全然わかんねえんだよ。しょうがねえな。こりゃ俺らの出番みてえだ。そういうことらしい。え、おめえらデートしたことあんのかよ。 I don't think they do. まあ人並みにはな。力になるからよ。せっかく掴んだチャンスだ。ものにしようぜ。おめえら恩に着る。さて、じゃあ何から話すかな。まずはデートに臨む心構えからいくか。だな。まずは何よりも変に肩肘張らねえことだ。デートってのはお互いをより深く知るための時間だからな。自然体が大切よ。なるほど、自然体か。いや、それは違う。あ？え？女の子がデートに求めるのは特別な時間だ。記憶に残るような特別な一日。自然体なんかじゃなくてバリッと決めていけ。なるほど、特別な一日か。あれでも言ってることが難波と逆じゃねえか。どっちが正しいんだよ。こういうなおとなしく年長者の言うことを聞いておけ。伊達に人生経験積んでねえぞ。いや、足立さんが正解ならなんでその年まで独身なんだよ。なんぼだって彼女の一人もいねえじゃねえか。痛えとこをつきやがる。思いついた。今から街出ようぜ。そんで俺と難波がそれぞれアドバイスする。どっちのアドバイスを聞くかは風がおめえ次第だ。どうだ。望むところじゃねえか。最高のアドバイスをしてやるよ。さあ全は急げだ。およろしくお願いします。駅前に来た。 Yeah, go figure, Sector. 気を引き締めろ春日。授業はもう始まっている。 There's always diehards that are like that. レッスン1、待ち合わせの姿勢だ。姿勢？そう、デートってのは待ち合わせ場所に着いた時からもう始まってんだ。相手より先に着くのは当たり前。愛しの彼女をどう待ち受けるか。肝心なのはそこだ。何しろ相手にしてみりゃそこで目にするおめえがデートの第一印象なんだからな。その印象次第で気分も変わるってもんだ。なるほど、確かに。どういうこと？じゃあ1番、お前どういう風にさっちゃんを待つつもりだ？そりゃ普通に立って待つんじゃねえか。ああ、硬い硬い。緊張してますって感じがプンプンする。お前がそれじゃあさっちゃんもデートを楽しめねえぞ。そうなのか。でもじゃあどうすりゃいいんだい。いつも通り自然にだよ。そらそこのベンチにでも腰掛けて、なんならうとうとしてるくらいがちょうどいいんだ。Hey, that's too relaxed. 寝て待つのかよ。言ったろ、自然体が大事なんだ。まして寝顔なんてのは相手に心を許してなきゃそうそう見せねえもんだろ。まあそうかもな。お前がうとうとしてんの見たさっちゃんはよ、まあ一番ったら私にこんなに心を開いてくれてるのね。嬉しい。それにキュートな寝顔守ってあげたくなっちゃうってなもんよ。そうなのかなあ。足立さんはどう思うんだ。 That's not at all how she is. ベンチでうとうとだ。言ったろう。女の子がデートに期待してるのは特別感だ。待ち合わせの瞬間にも相手はそれを求めてるんだ。待ち合わせの姿勢で特別感ってどうやるんだよそりゃ。まず待ち合わせ場所には30分前に到着。その後黙って仁王立ちだ。脇目も振らず
愛しい人が来るだろう方向だけをただ見つめる。そんなお前の姿を遠くから見つけたさっちゃんは思うだろう。今日の一番いつもよりなんか素敵。これからいつもと違う一日が始まるかもってな。おまあ確かに気合は伝わりそうだな。なんだよ、そんならお前どっちのアドバイスを採用すんだ？そうだな。Ah, okay. See, I disagree with both of these in this case. 足立さんのアドバイス通り立って待つことにするよ。は？なんでだよ。いや、逆の立場で考えたらよ、俺が待ち合わせ場所に来た時、さっちゃんがベンチで寝てたら仕事で疲れてんのかなとか気使ってデートどころじゃねえと思うんだよ。 That's also a fair point. まあそれは確かに。その通りだ春日。バシッと決めて仁王立ち。これが粋な男の待ち姿よ。まあ仁王立ちもそれはそれでさっちゃんを怖がらせそうだからよ、普通に立って待つわ。でも待ってる姿がその日の第一印象ってのは気がつかなかったぜ。だらしなく見えねえよう気ぃつけるわ。ありがとな。しゃあねえな。今回は足立さんに花を持たせてやるよ。じゃあ次のレッスンと行くか。デートの極意レッスン2。デートの行き先だ。おお、それそいつが聞きたかったんだ。俺洒落た店なんて全然知らねえからよ。洒落た店？おお、デートっつったらよ、やっぱイタリアンとかフレンチとかそういう洒落たとこがいいんじゃねえのか。なんだよ。デートはおしゃれなレストラン。一番お前はマニュアルにとらわれちまってる。ああ、そんないかにもな場所を安易に選んじゃ特別な一日にはならねえ。春日、お前が本当に輝く場所を選ぶんだ。俺が本当に輝く場所？そんなとこあんのかよ。ああ、あのインドカレー屋だ。カレー屋？あの店は裏メニューで100辛を頼める。スコビル値にしておよそ120万。タバスコの500倍以上の辛さだ。500倍？ああ、辛いもの好きどもが尻巻いて逃げ出す化け物メニューだ。今んところ完食できた人間は一人もいねえ。そんな化け物をお前がペロリと平らげたらさっちゃんはどう思う？辛いもの好きなのねとか？バカ、吹き出す汗を拭いひたむきに打ち込む男の姿を見せてんだ。これに惚れない奴はいねえ。これぞお前の最も輝く瞬間だ。そうか？バカ、なんで完食前提で話してんだよ。生きった挙句食い切れなかったらそれこそ最悪だろうが。確かに。何べんも言ってるだろ、自然体。変に無理することはねえんだ。肩肘張らずにお前が通い慣れてる店に行けよ。そうは言ってもいつも行くとこなんて牛丼屋くらいしかねえよ。だったら牛丼屋でいいじゃねえか。え、デートで牛丼屋かよ。デートに決まりなんてねえ。大切なのはリラックスしてお前らしく接することだ。それには生き慣れた場所が一番なんだよ。まあ確かにイタリアンやらフレンチじゃ緊張して俺らしくどころじゃねえかもな。バカ、
牛丼屋なんてカッコつかねえだろ。100から食って男見せろ。カレーと牛丼以外に選択肢はねえのかよ。そうやって悩んでたら当日も優柔不断な行動になるぞ。俺バシッとどっちか選べ。 It's wild to me that the first quest step, まあ強いてどっちか well, not 選べって first 言うな quest step, but the first, technically the second main story shenanigans is figuring out a date for Ichiban. First it was helping a guy get a job, and now it's a date for Ichiban. Huh. But yeah. Beef bowl. どっちかって言われると牛丼屋かな。おい嘘だろ。デートで牛丼屋って。よく考えてみたらよ、俺が黙々と激辛食ってる間、さっちゃんは何してんだ。そりゃお前の勇姿を見つめてるんじゃねえのか。それさっちゃん楽しいかな。デートの目的ってかっこよさをアピールすることなのかな。他に何があるってんだよ。いや、せっかくなら会話を楽しんだり、そう二人で楽しめねえとしょうがねえんじゃねえかなって。それはまあその通りだ。いいとこに気がつくじゃねえか、一番。だよな。あ、となると牛丼屋でもなさそうだな。確かに俺はリラックスできるけど、さっちゃんにとっちゃあんまり楽しい飯じゃなくなりそうだ。俺なりに二人で楽しめそうな店探してみるわ。そうだ、よくぞ気づいた。いや、お前がそれに気がつけるか、あえて引っ掛け問題を出したんだ。なんか思ったよりちゃんとしてるな、こいつ。だな。ちょいと尺だが一安心だ。いやー、二人のおかげでデートの心構えがめきめき上達してるぜ。そう、次は何を教えてくれるんだ。よっしゃ、次が最後のレッスンだ。ついてこい。Also, I just got a notification for an article. Tree, I think they're remolding, re-releasing, whatever. The, Tall Geese is coming back. よくぞここまでついてきた。最後のレッスンはデートの要、服装だ。へへ、もう難波が何言うかは分かってるぜ。いつもの洋服、つまり今俺が着てるこれだろ。いつも通り自然体にってな。Yeah, but that's your work shirt. そんなの全然自然じゃない。え？生地本来の色じゃないだろう。つうわけで俺が勧める最も自然なデート服がこれだ。これがデート服。随分とシンプルだな。自然な装いってのは突き詰めていけばオーガニックにたどり着く。この服は麻やコットンから作られていて、化学染料も一切使ってない。つまり環境に優しい自然素材ってわけさ。なるほど、こういう自然の形もあるのか。でもさっちゃん、びっくりしねえか。俺こんな服全然着たことねえし。心配すんな。人間は誰しも自然の一部だ。さっちゃんもすぐにこの素材に親しみを感じるぜ。何より環境に優しい男は好感度爆上がりだろう。そうなのかな。でもまあ確かに環境に優しいに越したことはねえな。おいおい、目を覚ませよ春日。環境保護活動に行くわけじゃねえ。デートに行くんだ。自然か天然か知らねえが、こんなんでさっちゃんの心がときめくわけねえだろ。じゃあ足立さんのおすすめは？見ろ、
これがかっこいいデート服だ。 Too much for beef bowls. これはさすがに派手すぎねえか。春日、なぜホタルが光るか知ってるか？急に何？オスのホタルが光るのは求愛のためだ。愛しい人を振り向かせるために光る。それは生物共通の本能なんだ。本能に従え、春日。さっちゃんを射止めるために命を燃やして光るんだ。そう言われたら確かにこのスーツがかっこよく見えてきた。さあ、俺と難波のコーディネートどちらが選ぶんだ？どっちを選べばいいんだ？どっちも正解な気がして選べねえ。悩むな一番。自分を信じろ。わかった。じゃあ俺が選ぶのは。Yeah, definitely. For a first date, you don't need, at least I'm a firm believer, in not wearing a whole ass monkey suit. ナンバの方にする。自然体にってアドバイスをずっともらってたからな。服装もその線で行くことにするわ。そうか。なら俺から言うことは何もねえ。お前のベストを尽くしていいデートにしろよ。だな。俺らができることはここまでだ。成功を祈るぜ、一番。おめえら。おう、任せとけ。I also have decision blindness, and I have no idea what. You're like, hey, what do you want to do for a date? My ex was very much the simple type. Well, excuse me, let me rephrase. In regards to what to do for a date, my ex made things easy. Because we weren't really, because we were just both nerds. We really didn't need much in the way for entertainment. Like, sometimes it'd be just walks, sometimes it would be, hitting up Subway. Damn, he's just really just standing there, huh? I should just take a cab if I don't want to fight. どちらまで行かれる？そうですか。Where am I headed? The apartment. どちらまで行かれますか？ So, the hardest class to use in D&D, I should say the hardest types of classes to fully utilize is full casting spellcasters, because they just have a lot to them. Basically, the more you have to read, the more you forget. The more you forget, the less you remember is on your sheet. Granted, yeah, basically you just have to remember all that. That being said,
most people would say wizard because, again, wizard has the biggest spell list. They have a lot of passives. They have a lot of. I wouldn't say it's a double-edged sword. I would say it's just how much you remember. And just remembering to go over your sheet. Because, like, one of my players, who's the current DM, I advised him to be DM for a couple reasons. One, to work on his roleplay. For two, to work on his organization. To just remember things. 'Cause I don't remember everything as a DM. But, like, overall, wizards, I would say, are the hardest. Because there's a lot to that. There's just a lot of things that go into them. But at the same time, if I were to tell somebody if they were indecisive about spellcasters, I would ask them, what kind of a spellcaster are you looking for? And if they said a blaster type, I would recommend sorcerer, wizard, or warlock. And then bard, because technically you can make a bard blaster. But yeah, I wouldn't say it's a double-edged sword. I would say it's more along the lines of, if you have ADHD bad, then I would, and you still want to play a wizard, then I would always recommend to just make sticky notes or shorthand notes about what abilities you have. That way you could look at something like, say you're in a situation and your sticky note mentions something similar to a situation, then you go to the directly part of the sheet and say, oh, okay, so this ability says this. And it may work and it may not fit, but at least you still have your fucking notes. Yes. Like, and this one, I know, this part of the conversation, I know we've had before. But that's because the joke is that a wizard can straight up off a wizard at level 1 is because wizards and sorcerers have the lowest starting HP. Wizards and sorcerer, their hit dice, which is their dice that they roll and base their hit points off of, are a d6. So say they have a +1 constitution. At level 1, they will have 7 hit points. And at level... Whereas for martial fighters, like... other types of classes, like rogue, warlock, cleric, they start at level 8. So say they have a +1 constitution, then it's... they start off with 9 hit points. But they also have better AC, which is their armor class. Then martials start off at 10, so in that case, if a constitution is a +1, then it's 11 HP. And then barbarian, which is d12, which would be, in this case, it would be a 13 at level 1. So again, sorcerer and wizard just have the lowest.
Wizards take the wizards and sorcerer, wizards especially, but wizards and sorcerers take fucking off. Hold on, let me see if I have a mouse here. Okay, I have a mouse. So, most martial fighters start off like middling, and then go up, and then slowly go up. Whereas, like, wizards and sorcerers, they just whoop in strength. And then you have rangers, which are, like, down here, up a little bit, and they just plateau. Rangers are never built the way people want them to be built. It's unfortunate. Rangers always get the short end. They never know how to make them.いや、全然今来たとこです。もうなんで敬語なのよ。それにしても今日はずいぶんおめかししてるじゃない？あ、これみんなに見繕ってもらってよ。変だったか？いいと思うよ。さあ、どこ行く？おお、まずは。ごめんなさい。また来てくださいね。ああ、ここも満席か。Yes, it is possible to make a good ranger. However, with 5th edition was... So, there's been... Okay. Officially, there have been 3 variations of ranger. The first one, not good. It has a lot of redundant features and very hyper-specific choices to make as as characters. Like, you could make your character for a winter mountain setting. Meanwhile, the campaign only lasts in a winter mountain section for like a single session. That could be very much a possibility. That, like, there, with the original Ranger, there was a lot of back and forth of building for player choices. And on top of the favored enemy, a specific enemy that you could will have advantage on for tracking down. For example, you could be like, oh, I hunt monstrosities. Meanwhile, you're playing Descent into Avernus, which is very much a fiend-focused campaign. But then, Tasha's Cauldron of Everything came out 5 years later, and reintroduced the Artificer, and also did some reworking on the Ranger. In in modern D&D, that is the best the Ranger has looked, because it got rid of some redundant it got rid of some of those features, and there was in fact, you could swap out features if you wanted to.
like, say you like one level 1 ability and don't like a level 2 ability, well, you can swap that level 2 ability and don't have to swap the level 1 ability. But, again, digressing. They did that with a lot of classes, come to think of it. Anyways, but with 5.5, they kind of went back down because they put too much focus on casting one specific spell, which is which is it was a bad decision because that spell is Hunter's Mark. Every single ranger picks Hunter's Mark because it just takes the damage you're already doing and adds another dice to it. Not the same specific dice. I think it's still it's either a D4 or a D6. It's been a second since I looked at Hunter's Mark, but Hunter's Mark is a must-have for Ranger. Has always been a must-have for Rangers. However, focusing the entire class around that spell, even though it's still an ability, not a good idea, because yes, extra d6 damage. Yeah, extra d6 damage. Well, force damage. They changed it from extra d6 of whatever you're using, and instead it d6 force damage. The reason why force damage is because you'd be hard pressed to find anything that is resistant or even vulnerable to force damage, because force damage is technically your it is a very it's supposed to be your very neutral type of damage. Sorry, I had to look at something. But yes. Let me think. It's possible. Like, you could still have fun with it. However, in my humble opinion, if a player of mine wanted to play a ranger, I would say, hey, do you want to, like, adjust the rules a bit? Because Hunter's Mark requires concentration. And I believe Ranger allows you to cast it without using a spell slot for either once or let me double check. You can cast it twice before you have to rest to get those back. Certain. Okay, so. Well, where's that say? Cast a spell without spell slot increases when you reach certain levels. Favored enemy. Well, let's. So there is a feature at level 13 that
says you can't break concentration. Well, taking damage doesn't break concentration on Hunter's Mark, but like at the same time, let me double check. Either way, I would make it so you don't need concentration for Hunter's Mark. At like level 5. Because you get the in my view, you get the hang of it. I'm not seeing where. Oh, and I would say that you get free uses of Hunter's Mark equal to your proficiency bonus. Either way, it's again they feel I feel like they really didn't put enough thought into Ranger. Um, but if you're going to make a player use Hunter's Mark for the entirety of the classes and even subclasses, it, that that so the reason why it's a big deal is because Hunter's Mark is a concentration spell. You can only have one concentration spell active at a single point, and Ranger has a ton of options for concentration spells. Again, in my opinion, if somebody were to tell me, "Hey, I want to play a Ranger," I would say, "Hey, this is what makes Ranger bad. However, I'm going to say you could do XYZ." It's still technically bad design from WotC, but at least it's playable.まあお昼時だし仕方ないよね。他のお店に行ってみよう。すまねえ。これで候補の店は全部なんだ。ああ、そうなの？こんなに混んでるなら予約してくればよかったね。すまねえ。気が回らなくって。さっちゃんはどこか行きてえとこねえのか？そうね。ま、あるにはあるけど。おお、そんならそこに食いに行こうぜ。ああ、でもご飯じゃなくて。え？どこなんだ？そんなの言わなくてもわかるでしょ。一番もさっきから落ち着かない様子だし。さっきからずっと歩きっぱなしだし。ね、寄ってこうよ。Damn, already going to a hotel? あれ？てっきり一番も同じ気持ちだと思ったけど、違うの？ Probably misunderstanding. そんな、こんな明るいうちから？昼とか夜とか関係なくない？とにかく私、もう我慢できないのよね。Oh, it's a misunderstanding. Uh-oh. Oh, God. I'm gonna do a little bit of a cheat.
Hi, Ahi. How we doing, honey? What day is it for me? It is the 8th. For another 5 minutes. Play it cool. なあ、今までも気軽にそういう場所に行ったりしたのか。まあそうね、いつもこんな感じだけど。もしもさっちゃんの大切な人が同じ行動をとったらどう思う？まあ確かに褒められたことじゃないわよね。そういうことさ。だから気軽にホテルなんかに。は？ホテル？何の話？ Happy birthday, Ahi. タバコの話に決まってるでしょ。Happy belated birthday on your end. タバコ？この先に喫煙所があるから一服しようって話よ。そうだよな。もちろんタバコの話だって分かってたよ。行こうぜ、喫煙所。一服して落ち着きてえ気分だ。大丈夫？一番。そういや、足立さんって若い頃どんな感じだったんだろうな。どうしたの急に。いや、俺たちが出会った頃はすでにあの見た目だろ。だけど当然足立さんにも10代や20代の頃があったわけだよな。そう言われたらそうね。身長も高いしかなりイケメンだったかもね。今度足立さんの若い頃の写真を見せてもらおうぜ、武勇伝と一緒によ。武勇伝は話半分に聞いといた方がいいかもね。多分持って話すと思うから。ちげえねえや。そんじゃあ南波も誘ってみんなの若い頃の自慢話大会しようぜ。もしかして私とデートするよりなんちゃんや足立さんと過ごしたかった？え？だって一番ってなんちゃんや足立さんの話するときすごく生き生きしてるから。いや、そんなつもりで話したんじゃねえんだよ。ただその共通の話題をと思って。冗談よ。あ、そうだ、なんちゃんと足立さんの話で思い出したんだけど、前にあの二人が陣内駅の近くに面白そうな店があるって教えてくれたんだよね。今から一緒にそこに行ってみない？おお、いいな。早速行ってみようぜ。God, 40 something year old man, never been on a date. Like, he's like a teenager. すごいね、この立派なカウンター。ヒノキかしら。おお。どうかしたの？一番。いや、難波と足立さんの紹介の店っていうから
てっきりもっと大衆的な店かと。あの二人も多分来たことはないわよ。ただここに雰囲気の良さそうな店があるって言ってただけ。早速注文しようよ。I have no idea what a capo restaurant is. じゃあメニューを見ようぜ。じゃあ私これにしてみようかな。すみません、春国魚の煮物をください。お客さん、それはね、春告げ魚って読むんですよ。そうなんですか。すみません。うわ、やっちゃった。恥ずかしい。じゃあ俺は何を頼もうかな。案外ちゃんとした和食って来たことないんだよな。どれどれ。ほう、肉料理。I'm assuming that なんかおかしい it's こと all 言っ in ちまったか。 katakana. 一番のそういうさりげない気遣いが嬉しいなと思って。お客さん、注文どうしますか？じゃあ俺はがっつり肉系で行くか。この皮豚ってのを頼むぜ。皮豚？ほらメニューに書いてるだろ。お客さん、それね、フグって読むんですよ。え、これでフグ？どうやらお二人 Okay, no, it's 漢 kanji. 字は苦手のようですね。二人して恥かいちゃったわね。ああ、いや、これは失礼しました。確かに和食の漢字は難しいものが多いですからね。ちょうどメニューに振り仮名を書くか悩んでいたところです。お二人にはお詫びの印にデザートのあんみつをサービスしますよ。え、私あんみつ大好きなんですよ。嬉しい。漢字も間違えてみるものね。ナイスアシストよ、一番。 I just looked up what anmitsu is. That looks real good. いやー、案外うまいもんだな、割烹料理ってのも。ほんと美味しかったわね。こんな機会でもなければ一生行かなかったと思う。ありがとね、一番。そうか、喜んでくれたんならすげえ嬉しいぜ。 If anything, thank the boys. やっば。どうしたんだ。向こうから歩いてくる男の人いるでしょ。あの三人組か。先頭を歩いてる人、田中って言うんだけど、以前私の指名客だったの。さっちゃんのキャバクラの。うん、IT ベンチャーの社長で羽振りが良かったんだけど、ちょっと度が過ぎてさ、他の客にサエコは俺の女だなんて吹聴するからお店を出禁にしたの。だけどその後も店の裏口で待ち伏せされたりして。 And then you would kick his ass. 田中に彼氏がいるって嘘をついたくらいよ。だいぶ立ちが悪いな。ええ、だけど田中は、君は嘘をついてる、彼氏なんかいないはずだって言い張って、今でも時々店の裏で足を張ってたりするのは。田中が超ポジティブなのか、
さっちゃんの嘘が下手なのか。 Saber or わからな caster? いけど、人を見るのには自信があるとか言っててさ。そうだ、ちょうどいいわ。一番、ちょっと協力してくれる？え？うまく演じてよね。 He's not a bad 私の彼氏って感じで。 starter caster. 彼氏？そんな急に。あれ、サエコさん、偶然だね。何してるんだい？ That voice is familiar. 何って見たらわかるでしょ。彼氏とデートしてるのよ。彼氏？そのおじさんが？どうも、サエコさんとお付き合いさせていただいている春日一番と申します。ちょっと声で帰って。これで信じてくれた？私が彼氏持ちだってこと。信じるわけないでしょう。僕は人を見る目だけは誰よりもあるんだ。彼はサエコちゃんと釣り合うような男には到底見えないよ。Yeah, I got that notification, Sector. Is that notification for Lancer Vlad or Berserker Vlad? And if we're talking in terms of Fate Apocrypha, technically we're talking about the same one because he's the Lancer in... Well, he's a Lancer in Apocrypha. I found it funny that the Apocrypha Vlad is a Berserker in Fate Go. But I imagine Extra was first and he was a Lancer. Down to Earth is definitely more Ichiban style. あんたがサエコさんの彼氏？仕事は何をしてるんだい？ハローワークで働いてるぜ。契約社員でな。契約社員？非正規労働者の分際でサエコさんとお付き合いなんてありえないでしょう。んなこと気にしないっての。では彼氏さんに質問しますが、もしもサエコさんが1000 I 万 don't の借 even 金を know 負 if っ I て have しま that ったら version ど of うします？ Vlad. 私ならポンと払ってあげられますが、あなたは？ Then again, I'm not exactly interested in Berserkers. でしょうね。あなたにサエコさんは守れませんよ。 Yeah, I figured. だけど、俺はさっちゃん That の is 話 definitely を the 何 more... 時間だって聞くし、何時間だ that って is definitely the more handsome looking そ Vlad. れが彼氏ってもんじゃねえのか。一番。一緒に悩んで何の解決になるんです。二人とも不安な気持ちになって終わりでしょう。終わりじゃないわよ。一緒に不安を抱えてくれる人がいることで気持ちが救われるわ。そして頑張って困難を乗り越えようって思えるの。マイナスかけるマイナスはプラスになるのと同じよ。私が恋人にしたい人はそういう人。一番が彼氏で本当に良かったわ。まさかサエコさん、本当にこのおじさんが彼氏だっていうのか？さっきからそう言ってるでしょ。そんな、俺がこんなゴミみたいな男に負けるなんて。敗北を認めて I didn't think they removed her from the friend 付きま summon. とわないでくれる？ああ、約束するよ。ただし、お前ら二人にお灸を据えてからだ。はあ？よくも俺の恋心をもてあそびやがって。ぶっ潰してやる！後悔するな。さっさと始めようぜ。
Auto battle. Okay. Not interested. どうしよっかな。 The fuck? 容赦しない。元気出して。恥かいても知らないから。かかってこいよ。なめんなよ。ここは任せて。やんのかい。てい。そりゃ。ぶちかます。ガツンといくぜ。受けてみな。ご苦労さん。甘く見ないでよね。敵じゃねえか。よし、上昇上昇。 This is gonna... What's gonna get him fired. 何しやがんだ。ゴミにゃゴミ箱がお似合いだ。くそ、最後まで悪あがきしやがって。だけどこれであいつがさっちゃんをつけ回すこともなくなるだろう。ありがとう一番。名演技だったよ。特に最後のアドリブなんて驚いちゃった。いいってことよ。だけどせっかくの一丁羅が汚れちゃったわね。ごめんね、私のせいで。気にすんなって。でもこのままってわけにもな。すまねえけどちょっと待っといてくれるか。服着替えてくる。うん、じゃあ待ってる。おう、すぐに戻るぜ。Oh, look at them. 悪い、自販機見つかんなくてよ。ううん、ありがとう。It's piss. 最初どうなるかと思ったけど楽しかった。ありがとうね一番。そうか。そりゃよかった。一番？あのよ、俺は元ヤクザだし、足洗った今も貧乏暮らしで毎日ピーピーしてる。ちょっといきなり何？バカで勉強なんてできた試しがねえし、沢城の頭にはずっと間抜け間抜け言われてた。でもよ、今はなんとか定職にもつけて仕事は真面目にやってるつもりだ。職場の評判も悪かねえと思ってる。体はとにかく丈夫な方だし、そりゃ桐生さんとかとは比べようもねえけど、まあ腕っぷしも弱かねえとは Oh, 思う。 he's rambling. It's so 酒も cute. タバコもやりすぎることはね。ギャンブルもまあやらねえとは言わねえが、たしなむ程度なもんだ。こんな大して取り柄のねえ俺だけどよ、さっちゃんのことは俺が命に変えても幸せにしてみせる。だからよさっちゃん、
俺と結婚してください。 That was too quick, buddy. 一番 Brother dropped the marriage question too quickly. 男数が一番。この先何があろうともさっちゃんのこと守り抜いてみせるからよ。さっちゃん女なのにすげえしっかりしてて弱いとこ見せねえけど、仕事して親父さんの世話して妹さんのことも気にかけてすげえと思ってる。でも一緒になったらもうそんな苦労は俺がさせねえ。親父さんの世話も手伝うし、妹さんのことでもし困ってることがあれば俺も力になる。なんなら俺が稼いでみせるから。さっちゃんは家庭に入ってくれてもいい。だからって当然家のことを任せきりにはしねえ。掃除洗濯水理買い出し何でも手伝うぜ。いずれ赤ん坊授かったらガキの面倒も任せといてくれ。そんでガキも一緒にいつか親さんの墓前に報告するんだ。こんな幸せな家庭を築きました。 He is だから天国の皆さん going も way too どうか安 fast. 心してくださいってよ。さっちゃんありがとね一番。今日は楽しかった。ちょっと待ってくれよさっちゃん。俺何かまずいこと言っちまったか。別にそんなことないって。でももう帰んなきゃ。明日お店のことで早いし、一番も早起きしないといけないでしょ。じゃお互い頑張ろう。それで返事は。Ooh. ったく初デートでプロポーズするバカがあるかよ。奥手がテンパるとこういうことになるんだな。面目ねえ。まあけど肝がられるだけならわかるけどよ、それでさっちゃんが怒るとは思えねえんだよな。いや別にさっちゃんは怒っちゃいなかったって。ただ急に今日はもう帰るねって。バカ、それが怒ってるってんだよ。それも大激怒怒発点を作ってやつだ。終わったなこりゃ。ゲームオーバーだ。南無阿弥陀仏南無阿弥陀仏。そんなこと言わねえで助けてくれよ。俺はもう何が何だかわけわかんねえんだよ。 They did just act like it's a funeral. Shit, dog. デートの最中はうまくいってたんだよな。ああ、そりゃ最初は俺がテンパっちまってあれだったけどよ、途中からはさっちゃんすげえ楽しそうにしてくれたと思うんですけど。いや今となっちゃあの時からとっくに愛想つかされてたのかも。もう全部がわからなくなってやがる。疑心暗鬼モードだ。これが浜の英雄とはな。もしそうならさっちゃんのことだ。さっさと見切りつけて途中で帰ってだろう。となるとやっぱプロポーズで相当まずいこと言ったんだろうな。お前何言ったんだよ。ちょっと今繰り返してみ。今恥ずかしいんだけど。Oh god. バカ、何言ったか分かんなきゃ相談に乗りようがねえだろう。俺先。まず最初に自分がヤクザ上がりで貧乏してるとか頭悪いとかあるけど、今は真面目に仕事してて酒もタバコもギャンブルもそんなにしねえって、確かそんな感じのことを言った。まあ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 、
別にそこに引っかかることはねえ気がするな。で、次は次はそんな取り柄のない自分だけど、さっちゃんのことは俺が幸せにしてみせる。だから結婚してくださいって。なんだよ。早速来たな。あのな、一番さっちゃんみたいにバリバリ働いて自分の人生貫いてる子が誰かに幸せにしてやるなんて言われて嬉しいと思うか？あ、まあおめえにそんな意図がねえことくらいはわかるが、プロポーズでそれっちゃ致命傷だな。原因はもう分かった感じするけど、それから何か言ったのか？その次はさっちゃんが女なのに仕事とか家族の世話とかすげえしっかりしてて偉いなって。おめえおい、今時女なのにはまずいぜ。え、そうなのか？女だからとか女なのにとか、女に限らず性別で決めつけるような言い方にムカつくやつは最近特に多いだろう。そうだったのか。あっちゃ、踏んだ地雷は一つじゃなかったか。こりゃ嫌な予感がしてきたぞ。Biggest oofs. 俺もだよ。で、その後は？あとは親父さんとか妹さんのことも気になってるだろうから、俺が稼ぐからさっちゃんは家庭に入ってくれてもいいって。バカ野郎。楽させてやりてえってことなんだろうけどよ。さっちゃんが金だけのためにキャバやってるわけねえだろ。そんなことくらい俺だって分かってるよ。でもそう誤解されてもしょうがねえ。 I did not. Is it a TTRPG or just a もうちょっと言葉選べなかった board game? Also, did you see that they're bringing back Tallgeese models? まあ出せる海は出し切っとくとするか。 Oh, it's 40k style. Never mind. それからもしさっちゃんが家庭に入っても俺も家のことも手伝うって言って、そんで将来ガキができたら3人でおやっさんの墓参りに行こうって。それで打ち止めか。他に余計なこと言ってねえか？ああ、これで終わりなはずだと思う。 I just read an article that there's something new about it coming out. 家事を手伝うって言い草、これも相当地雷ワードだぞ。家事は女がするものって先入観の表れだと思われるからな。さらによ、赤ん坊ができたらってのも人によっちゃ結構危険な言葉だぞ。赤ん坊のできねえ夫婦だっているし、結婚イコール子作りってわけでもねえんだ。そんでとどめに赤ん坊と荒川の墓参りか。荒川への高校目的に結婚しようとしてると思われかねねえ。おい、嘘だろ。 I doubt anything that they have said is the reason why she got upset. 最悪だ。俺はもうどうしたらいいんだ。まあ謝るしかねえな。そうだな。愛想つかされてるかもしれねえが、何もしねえわけにもいかねえわな。そうだよな。ちゃんと謝らねえと。 Here, I'll send it to you. Free. I really only looked at it briefly. I didn't really go into the details of this article, but you can tell me, because I've been, playing this.
ラバよ。Oh, her club's down here. Did they fix this place? Cool. I'm assuming that's an expensive one. What the fuck? This is a new mechanic. Walking, calling out, waving hello. Well, I wonder what that's for. Unless if I already got the tutorial and, oh, it's not even a model, it's an action figure. Bah. I'm still waiting for my usual hobby shop to, well, get a lot, honestly. We know that I want the Terudium line, or Dynamese line. I also want a Talgies. I also want everything from Wing. 一番じゃん。偶然だね。いや、探してたんだ。さっちゃんのことを。一昨日のことをちゃんと謝りたくてよ。え？謝るって何が？俺、全然さっちゃんがどう思うかなんて考える余裕もなくて、ひでえことばっかり言っちまってた。それを謝りてえんだ。ひどいことなんて一番言った？あの後は足立さんと難波に話聞いてもらって、何が悪かったかようやく気づけたんだ。Hold on. She said before she left that she wasn't feeling that great. Or implied that she was getting tired and said that we should just go home. And was very super casual. So I'm thinking and hoping that she did not hear a single thing he said because she was just so fucking tired.まず、さっちゃんのこと女なのにとか変な決めつけしちまってた。それにさっちゃんが真剣にキャバやってることなんてとっくに分かってるのに、結婚したら仕事辞めるのもいいとかふざけたこと言っちまって。それに家事を手伝うだなんて花から家事とかをさっちゃんがやって当然みたいな言い方まだある。ガキができたらとか子供作るのもさも当たり前みたいな話をしてた。そんでおやっさんの墓参りに行っておやっさんを安心させたいとか。その気持ちは嘘じゃねえけど、結婚がおやっさんのためみたいなことを。テンパってたとはいえ、俺はさっちゃんのこと何も考えられてなかった。本当にすまねえ、さっちゃん。なーに？そんなことでわざわざ謝りに来てくれたの？バカだな。私そんなこと気にしてないって。でも確かに最近そういうのデリカシーないって風潮あるけど、別に気にしないって。私が何年キャバでセクハラクソ親父たちの相手してると思ってんの？でもよ、なんで？いや、私たちってちょっと変わった出会い方したじゃん。
ある種運命共同体っていうか、同じ修羅場を何度もくぐってきたから、なんか一緒にいて当たり前みたいな感じにいつの間にかなっててさ。ただそれって男女の間柄としてはちょっと変かなって。だからお互い普通の友達の距離感に戻った方がいいと思うんだ。That's rough, buddy. 心配しないで。一番とはこれからもずっと友達だから。 Tough break. さっちゃん。そんなわけだから一番も変なことでくよくよしないで。前も言ったけどお互い頑張ろう。 He was just trying to keep it casual between them. That's rough, buddy. Oh, a year later? Fuck. That was in 2022. That was in a prologue in 2022. X。よし。今日も仕事頑張るか。 Let's get shit done. おはようございます。春日君。おはようございます。今日もよろしくお願いします。Uh-oh. ちょっと今いいかな。え、ああ、前にやった倉庫の整理とかすか。任せといてください。いや、ちょっと伝えたいことがあって。会議室行こっか。え、はい、わかりました。え、契約終了？いや、参っちゃったよ。来月末が更新タイミングじゃない？なんなら給料アップを申請しようと思ってたのに、昨日市役所から更新 NG って連絡が来てさ。俺の働き方で何かまずいとこがあったんですか？いや、春日君は本当によくやってくれてるよ。だけど市の財政がいよいよ厳しいらしくて、どうしても派遣の人から切っていくしかないみたいでさ。そうなんですか。わかりました。今までこんな俺を雇ってくれてありがとうございました。今月いっぱいってとこっすかね。数が一番最後の一日まで全力で働かせてもらいます。いや、出勤は今日で最後にしてもらいたいんだ。有給の消化ってことっすか？確かに取ってないですけど、さすがにそんなに残ってないですよ。それは大丈夫。足りない分も特別に有給って形で処理してくれるって。すごい特別待遇だよ。そんな悪いっすよ。わざわざ特別扱いなんてしていただかなくても俺全然働きますから。とにかくごめん。これもおめの方で決まっちゃったことでさ。今まで本当にありがとうね。わかりました。改めて今までお世話になりました。ありがとうね。
Wasn't fired, he was just let go. So. ありがとうございます。I think I need a tennis ball for my chair. Because my fat ass broke one of the wheels. Ano. すみませんでした。 That guy was awfully suspicious. ありがとうございます。 Okay, something's off. Everyone's just like, ah, have a good one, Ichiban. Something's off. I am less suspicious. That or they're sad to see him go. しっかりしろよ。別に元に戻るだけじゃねえか。よし。 From hello worker to freelancer. They're the same job, just different title. Treasure hunt? Oh. Yep. Since we're back to being jobless, we can now search vending machines for small amounts of treasure. Oh, that's unfortunate. Huh? Huh? Yeah, a whole $2. Ah, shit. I was gonna get those treasure cheers. あ？おい、あれだよな。はい、あれっすね。間違いねえっす。やっと帰ってきた。おかえんなさい、春日さん。Damn, y'all stalking my place? 誰だお前。取材させてくださいよ、春日さん。巷で話題になってるあの件に関して。あの件？元ヤクザから金取ってヤバい仕事斡旋してるって件ですよ。詳しく聞かせてくださいよ。なんだそりゃ。またとぼけちゃって。Ah. ヤクザ専門の裏ハローワーク。Oh. 近江と東上会解散させた連中が甘い汁吸いまくってんでしょ。春日さんもその一人だ。なあ？誰がそんなこと言ってんだ？んなヨタ話鵜呑みにすんじゃねえ。そう興奮しないで。で、ぶっちゃけどんくらい稼いでんの？元ヤクザを野放しにするとか迷惑なんすけど、両親は痛まないんすかね？邪魔だ。って皆さん見ましたか、この凶暴性。これが春日一番の本性です。浜の英雄と呼ばれようが根っこはヤクザなんです。
さらに彼の場合はヤクザを食い物にするヤクザ。任侠も仁義もあったもんじゃない。オッケー、カット。はあはあ、カメラの前で暴力はまずかったよな、春日さん。今のがネットに流れたら大変だ。100万で買い取らせてやるよ。明日までに用意しな。呆れて物も言えねえよ。てめえの大根芝居を誰が信じるってんだ。そんなの映像を編集すりゃどうにでもなんだよ。お前が全力で俺を殴ったように見せることなんて朝飯前だ。勝手にしやがれ。いいのかお前、ただでさえ大炎上してんだ。これ以上油注いだら取り返しがつかねえぞ。大炎上？俺のどこが燃えてるってんだ。はあ？お前、自分がネットでなんて言われてるか知らねえのか？知らねえよ。ほとんど見ねえし。マジかよ。めんどくせえな。おい、見せてやれ。こんにちは、皆さん。タタラチャンネルへようこそ。早速ですが。Oh my god, it's a fucking VTuber. この男、名前は春日一番。有名な元暴力団組員でして、4年前の極道大解散に深く関与し、 It's not a furry. 一部界隈で浜の英雄など She と just 言われ has てい her ます。 hair looking like. こちらは横浜にあります正真正銘本物のハローワーク内。なんと春日一番は堂々とここの窓口業務をしており、向かいに座るのはこれまた元極道の男。なんだこりゃ。佐々木？1年も前のじゃねえか。春日一番が元極道に何か小声で指示しています。で、指示を受けたこの元極道がハローワークを出てどこに向かったかというと、 Oh, so this ショッ was. プとダミーの手まで用意して大量の万引きをしてるんです。 Who the fuck? おい待てよ。そうじゃねえ。で、春日がその商品を格安で買い取るっていう仕組みのようですね。当チャンネルが調べましたところ、この時は腕時計など200万円分を盗ませて、春日はそれをたった2万円で買い取っています。つまり仕事のない元ヤクザに盗みを働かせ、その転売でかなりの利益を上げてるってことですね。これが浜の英雄の裏、いや真の顔なのです。おい、なんなんだこりゃ。てめえらがこれ作ったのか。知らねえのか。タタラチャンネルだよ。俺らから見りゃ神だ神。登録者数は500万。あんたタタラチャンネルに取り上げられるなんてすげえよ春日さん。ふざけんな。全部デタラメじゃねえか。デタラメって。いやいや、バッチリ証拠映像撮られちゃってんじゃん。そうか、なるほど。急にハローはクビにされたのもこいつのせいか。んなことより俺たちが撮った動画本当に買い取らねえんだな。買うわけねえだろ。こっちとら後ろめたいことなんて何もしちゃいねえ。そいつは気の毒にな。じゃあ仕方ねえ。こいつには寝てもらって次のターゲットのとこ行くか。次のターゲット？誰だそれ。おい頼むぜ用心棒。I thought it was gonna be Jungi Han for a こい second. つ殴ればいいの？そう軽く気絶させるくらいでいいからよ。ああ、前みたいに半殺しにすんなよ。誰だお前。俺のネット仲間だよ。危ない撮影の時だけ協力してもらってんの。ていうかストリートファイト最強格闘系の朝倉チャンネルって知らない？今人気爆発中なんだけどな。あ、そうだサッチさ、今思いついたんだけど、この喧嘩も撮影していい？後でうちのチャンネルとのコラボ動画ってことにして流すのどう？いいよ別に。
俺は殴れりゃいいから。よっしゃー、これでうちのチャンネルも一気にメジャーになんぞ。よし、じゃあさっさと I hate these guys already. 佐々木ってやつんとこ行くぞ。 I want to beat them all up. 佐々木って、なんで佐々木が出てくんだよ。ああ、元横浜日渡市会の佐々木。もうとっくにネットで特定されてんだよ。あいつにも直撃インタビューかましてやるさ。ヤクザやめてネットでさらされた今の気分はどうですかって。てめえ、この喧嘩と一緒に編集すれば500万再生超えも間違いねえぞ、マジで。やめろ、あいつは今必死に人生立て直してんだ。こっから先は一歩も行かせねえ。 Yeah, these guys suck. いいよ、やろう。さっさと始めようぜ。俺の番だ。まだやり足りないよな。 Take out the ads first. Fuck, that was a lot. Let's get some health. I was playing it way too risky for too long. And we regen NP. That's awesome. I mean, you're not wrong though. Joshua. 驚いた。強いな、あんた。ありがとよ。そう睨むなよ。あんたに興味が湧いた。今度またやろう。こんなちんけな動画撮影とかなしの本気でな。ありゃただもんじゃねえな。タタラチャンネルでは引き続き綿密な取材のもと世にはびこる悪事の数々を告発してまいります。タタラチャンネル。足立さん、ちょうど連絡しようと思ってたとこだ。実はすまん、春日。うちの会社な、畳むことになっちまった。No shot.
今ナンバも俺んとこに向かってる。急に首を言い渡されたそうだ。Well, we gotta find whoever did this and beat her up. なんてこったい。一体全体どうなってやがる。俺も春日と同じような感じだった。出勤したら急に上司に呼ばれて、今日限り来なくていいってよ。俺んとこには銀行から電話が来てな。融資を今回分で打ち切るって一方的に言われた。理由を聞いても、査定基準は企業秘密に該当するので明かせないの一点張りよ。ギリギリでやってきたからな。融資を打ち切られちゃ看板を下ろすより仕方がねえ。くそ。俺たち3人が急に職を失い、銀行から見放される。そんで春日につきまとい始めた妙な連中。まあ偶然なわけねえよな。やっぱ原因はこれか。たたらひそか。こいつは一体何なんだい。いわゆる告発系ってジャンルの動画配信者だ。告発系？今やスマホのおかげで誰にでもスクープをものにする機会ができた。そういった動画をチャンネルで紹介するのが告発系だ。芸能人にやり捨てられた女が腹いせに証拠動画を送ることもあれば、正義感の強い政治家秘書が汚職を垂れ込むこともある。じゃあ写真週刊誌みたいなもんか。簡単に言えばそういうことだな。けど所詮は匿名性の強いネットで送られてくる情報だ。ガセネタも少なくねえ。そこがチャンネル主の腕の見せ所でよ。しっかり裏を取った上で信憑性の高いネタを紹介するチャンネルは人気になる。中でもこのタタラチャンネルは随一の信頼度と言われててな。過去にはこのチャンネルがきっかけで未解決事件が解決したこともある。今じゃ警察や政治家も欠かさず見てるって噂よ。だったら俺に関する告発、あれはなんだよ。とんだガセじゃねえか。そこがわからねえんだよな。タタラチャンネルが見抜けねえくらい巧妙に作り込まれた垂れ込みだったのかもしれねえ。垂れ込んだな。どこのドイツなんだ。それは絶対明かされないようになっててな。だからタタラにはでかい垂れ込みが持ち込まれるんだ。こいつが俺の動画を公開したのはいつだ。3日前だ。再生数は300万を超えてる。で、タタラチャンネルが扱った以上、世間はそれを真実だと信じて疑わない。タタラってのに連絡は取れねえもんなのか。もちろん DM でメッセージを送ることはできるし、もう送った。今んとこ返信はないけどな。けど仮にタタラが動画を取り下げたところで後の祭りだ。一度ネットに上がったもんはあっという間にコピーが出回る。それにこの手の動画に飛びつく連中は花から真実なんて求めちゃいねえ。なんだよそりゃ。じゃあそいつらは何がしてんだ。叩いてもいい人間を探してるんだ。ストレス発散のためにな。罪もない人間を叩くわけにはいかないだろう。だけど悪人ならどんなに叩いても良心が痛まねえ。新時代のいじめみてえなもんだな。その一方で悪事の抑止力になることもある。俺らだって4年前青木亮の独白をネットにアップしたろ。あれで世間の風向きが変わった。その矛先が今度は自分たちにも向けられたってわけか。皮肉なもんだ。すまねえ足立さん、ナンバー俺のせいだ。あ？俺の脇が甘かったせいでこんなことに。おい、あんたらの新しい人生を俺が台無しにしちまった。本当にすまねえ。まあおめえなら
そう考えるんだろうとはうすうす思ってたけどよ。なんで一番のせいになるんだよ、このバカ。悪いのはどう考えたってデマばらまいたやつだろ。それに俺たちをなめんなって。これくらいの逆境、これまで何 You 度だっ ain't て味 kidding. わってきた。おうよ、ホームレスの時大雪の日に野宿したあの地獄に比べりゃこんなん極楽みたいなもんさ。これから何度だって這い上がってやるって。一番お前だってそうだろ。ナンバー足立さん、すまねえ。けど元棒の社会復帰についちゃ支援ができなくなっちまう。まあ仕事の供給源も窓口もなくなっちまうわけだからな。情けねえ。おやっさんの意志を継ぐなんて息巻いといて、このざまかい。今我慢の時だ。それより明日からもお前を頼ってくる奴がいるだろう。そいつらには事の次第を伝えてやらねえとな。ああ、そうだな。Maybe not the best to hang out at your old work, even if it is to help ex-Yakuza. Like, I understand Ichiban's goal is to help Yakuza who want out to get them out. But hanging around Hello Work isn't going to help, especially not with his current situation.あんたが春日さんか？浜の駆け込み寺の春日一番さん。ああ、よかった。あんたを頼れば仕事にありつけるって聞いてきたんだ。いや、それが俺は見ての通りヤクザ上がりでよ。嫁とガキが2人、上は来年小学校だ。俺のせいで散々苦労させちまったけど、せめてガキにはまっとうな暮らしをさせてやりたくてよ。あんたを頼れば俺みたいなのでもまっとうな職に就けるって聞いてきたんだ。頼む、仕事回しちゃくんねえか。すまねえ。実はよ、俺がここクビになっちまって仕事紹介できなくなっちまったんだ。え？頼ってきてくれたやつにそれを知らせたくてここで待ってたんだ。 Okay, I see why. 本当にすまねえ。嘘だろ。俺はどこ行っても門前払いされて、もう首くくろうかって時にあんたの噂聞いてきたんだぞ。藁にもすがる気持ちでよ。なのにその本人がクビだ。あんたも職がねえってことか。そんなバカな話あるかよ。変
変な期待持たせやがって。人を男でもいい加減にしろよ。おい。すまねえ。本当にすまねえ。畜生が。With Yuryu, it was because he was just strong, powerful, and influential. ちょっと春日さん。お疲れ様です。すみません。 In Ichiban's case, it's even less fair because he's just a dude trying to get out of the biz. 多分俺のいない間に春日に用があるってやつが来ると思うんです。それってヤクザが来るってこと？元ヤクザです。お願いできますか？多分皆さんにご迷惑かけちまうと思うんで。わかった。こっちもそんな連中にホイホイ来られちゃ迷惑だからね。よろしくお願いします。それに君もこんなところにいたって決まったことは変わらないからね。何？喧嘩してたわけ？敷地内でやめてくれるかな、そういうの。すいません。もう行きますんで。Everyone thinks he's just violent now. 佐々木どこ行くか。事情を説明しねえとな。Man, VTubers suck. I have no idea. I would really have no idea. Tree. Domo, 春日さん。急に押しかけてすまねえ。実は足立さんから聞いてます。俺も今月いっぱいまでだって。すまねえ。俺が不甲斐ないばっかりに。いいんです。なんか逆に諦めがついたっていうか、人生全部やり直す覚悟で心を入れ替えて真面目にやり直してるつもりだったのに、これでしょ。神様ってやつはとことん俺のことが嫌いなんだなって。佐々木。大丈夫っすよ、別に。俺より春日さんの方がよっぽどひでえ面してるじゃねえすか。Is it microwave tree? Yeah, no, then I have no idea. That was my only guess. それじゃあここを引き払う準備しないといけないんで。That's kind of dumb. One month later. He's using his first bat as a rack. 春日いるか？足立だ。
俺もいるぞ。足立さんにナンバ Y'all, this is just Ichiban's current outfit is currently me on warmer days. Just light t-shirt boxers. 急に悪いな。今ちょっと時間あるか。ああ、時間だけは腐るほどあるよ。悪い、水しかねえけどいいかい。 The original fits those two. そいつはごちそうだ。いただこで、どうしたんだい。ちょっと気になることがあってな。お前、美咲には最近顔出してるか。なあ。I have no idea, Sector. I didn't really watch any of the trailers. And yeah, no, Tree, I've... Even with the context of Michael Bay, my only guess is explosion. But I know that's not correct. まだ俺を頼ってくるやつがいるかもしれねえからよ。で、どうだ。 Oh, slow motion. Yeah, that makes sense. 最初の何日かは来てたけど、今全然だ。俺がもう当てにならねえって情報が広まったんじゃねえかな。そうか。けどそれだけじゃねえかもしれねえんだ。どういうことだよ。最近な、清流会がきな臭い動きを見せてる。清流会が？星野が死んで、頭だった高部が会長になったのは知ってるよな。まあ、組の序列からいや、それが筋だもんな。その高部が今無所に減ってることは知ってるか。2年くらい前のことだ。いや、そうだったのか。ああ、だが問題はその後だ。最近になって東上会や近江から放り出された元ヤクザたちが清流会の門をくぐってるらしい。それも10人20人って規模じゃ収まらねえ数でだ。え、それって。要するに清流会が組の兵隊を増やしているように見える。もちろん星野や高部がいりゃそんなことはしねえだろう。だが星野会長は亡くなり、高部も服役中。ああ、トップが不在なのに乗じて清流会内部でよからぬ動きがあんのかもしれねえ。せっかく仇になろうとしてた奴らを清流会が極道に引き戻してるってことか。加えてもう一つ悪いニュースがある。どうやら佐々木も清流会に行ったらしいんだ。佐々木が？職をなくして相当答えてたからな。仇としてやっていくことを諦めちまった。その可能性は正直否定できねえ。佐々木が清流会に行ったって情報は確かなのか？ああ、ホームレス村の馴染みからの情報だ。今の俺が言えたぎりじゃねえ。言えたぎりじゃねえけどよ。佐々木をまた極道に引きずり込むのを見過ごせねえ。あいつは仇としてやってこうって腹くくったんだ。俺の目の前で。俺はあいつを助けて。まあそう言うだろうな、お前は。Well, time to beat up the Seiyu clan again. 行くんだろう、清流会事務所。付き合うぜ。でもよ、放っておけねえのは俺たちも一緒だ。それに今の清流会が話の通じる相手がわからねえ。そんなとこにお前を一人で行かせると思うか。足立さん、ナンバー。問答無用だ。パーティー再結成だな。久々に冒険と行こうぜ、勇者さんよ。
お勇者か。となりゃあれがねえと閉まらねえよな。お、あれどこやったよ。あれあれだよあれ、勇者のバット。まさか捨てちゃいねえだろ。ああ、あれは確か。おい、なんだよありゃ。いや、物干し像がなくてよ。Clothesline, that's what. 緊張感ねえなお前は。ああ、エモい空気が台無しだ。とだよ。たく、頼むぜ勇者様。頼りにしてんだからよ。お、よし、じゃあ出発するか。なあ、その前にちょっといいか。なんだよ。冒険に繰り出すにはまず装備を整えねえとよ。Oh, we about to get the old. Oh my god. Speaking of slow motion. Keep in mind, this is all in Ichiban's head. なるほどな。確かにお前はそのなりが似合ってる。何の因果か、またこのメンツで始まるんだな。こういうのをな、腐れんっつんだ。正直言うとさ、俺は心のどっかでこの日を待ってたような気がするぜ。よっしゃ行こうぜ。ナンバー、足立さん。世間様を Well, the special effects are in his head. こうなりゃ誰にも止めらんねえぞ。おうよ。おっしゃGod, they're so fucking idiots. Hero. The best class for Ichiban. 確か川の近くにぶっ刺さってたのを春日が抜いたんだったな。そうそう、俺と足立さんじゃ抜けなくてさ、こいつ選ばれし勇者だけ抜けるんだとか調子こいてよ。これは勇者の聖剣だとか言ってたよな。ガキの頃から勇者に憧れてたとはいえ、こいつ頭大丈夫かって思ったもんだ。俺は今も変わらねえぜ。ふん、俺がこの世界を救う。ああ、そうそう、それだそれ。相変わらず決まってんな、勇者様は。おいおいおい、楽しそうなおっさん3人組だな。遊ぶ金貸してくれね。金ならないぜ。俺たちはいつだってな。こんな年頃のおっさんが3人もいて金がねえわけねえだろが。嘘ついてんじゃねえぞジジイども。ぶっ殺すぞ。おっさんがみんな金持ってると思ったら大間違いだぞ。おい勇者さん、その聖剣で久々にモンスター退治で行くか。そうだな。 Don't tell me this. I certainly hope. 久々に行こうぜ。ナンバー、足立さん。泣き叫びでも言う。勝ちに行こうぜ。のおい、こいつら変身したよな。はあ？何言ってんだお前。いや、こいつ確か昔も同じようなこと言ってなかったか。勇者になったら敵が変身したとかなんとか。Yep, back to disconnecting controllers. I certainly hope it's just the wire and not the controller itself, like last time.
Again, Ichiban has these delusions. And it's only coming back because he's back in business. Okay, so that's interactive now. What? Oh. And that is a weapon shop, not a sex shop. Oh. Stretching. Popping my shoulders. Yep. The penetrator is probably the best melee weapon in... Sorry, yawning. In Saints Row. Jumbo sausage. Big enough to beat someone over the head with. Yeah. I remember that. I'm gonna put Ichiban in here so that there's no encounter. Because I need to use the bathroom. I will be right back.
1 second. Adjusting myself. Adjusting everything. Okay. Oh. Oh, these are like the... Oh. Hmm. Well, I'd say it's a mall. If we're talking about its power. Because it's a bludgeoning weapon, despite, you know, being called a penetrator. It's a bludgeoning weapon that deals massive amount of damage. And the only thing that really fits the bill there is a maul. These days, it's more rare for Yakuza to have someone standing guard. Anyways, let's head in. At least they've got a doorbell, right? Mashimash! Who is it? Pardon me, my name's Ichiban Kasuga. I used to be a member of the Arakawa family. Captain Takabe helped me out a bunch about 4 years back. What brings you here? I heard there's a guy named Sasaki joined up with you recently. Kinda his guardian, you might say, so I was hoping you could to talk with someone who knows about what he's doing. Sorry, but your visitors must first have an appointment. That's our policy. No, please leave. Can't you make an exception? This is urgent. Didn't even give us a chance. He sort of did drop out of nowhere. Still, seemed a little too short, eh? Did Takabe forget to mention us, I wonder? Well, Kasuga, even if we make an appointment, we're out of contacts with Takabe and the Slammer. I know, but even then, I won't abandon Sasaki. We're sneaking in. There's no way there's only the front door. That's our plan then, places covered in cameras. There's no blind spots, Yakuza are not. We're the only ones who will get arrested for trespassing. Well, why don't we ask the people who know this town best? Oh. Homeless scamp? That's right, I don't want to ask them for free, though, so we should bring a little something. Bottle of sake? Chef would like that. Chief would like that.またこうやってみんなで立ち上がる日が来るとはな。最強のパーティー再びだな。その最強パーティーの中身は全員無職のおっさんだけどな。Bunch of jobless dudes over 40. 俺にとっちゃ頼もしい仲間さ。それに無職だろうが心は勇者だ。胸張っていこうぜ。お前のそういう根拠ゼロでも前向きなところマジで尊敬するぜ。そんなに褒めるなって。別に褒めてねえよ。おめえらといるとほんと退屈しねえぜ。じゃあ決まっていこうぜ。勇者よ。おう。Yep, party chats. I hear they're even more important in this one. Lava fragments.
そんな目で見てんじゃねえよ。 Leave me alone. Well, I don't know why I'm avoiding. It's not like I'm low on shit. Huh? I guess it's the stealth gamer in me. Let me pick it. Thank you for letting me pick it up. I am 200 yen short. Huh? Huh? There we go. ありがとう。なあ、うないアナだよな。すげえ、本物の女子アナだ。生で見るとマジで美人だな。Sub story. どうもありがとうございます。では。ちょっと待ってよ。ねえ、写真とか撮っていい？記念にさ。Huh. I didn't realize Resident Evil had a Gaiden. 彼氏とかいるな？ねえ、俺たち立候補してもいいかな？俺とこいつ、どっちが好き？ね急いでますので、それでは。おいおい、芸能人気取りかよ、つれねえな。あんまり俺ら怒らせない方がいいよ、うないさん。あの人アナウンサーなのか、絡まれてるみたいだし助けてやろう。おい、お前ら嫌がってるじゃねえか。あ？なんだお前。嫌がってるなんてなんでわかんだよ。俺らには喜んでるようにしか見えねえけどなあ。その子が喜んでるように見えんなら、それがてめえらが嫌がられる原因だな。んだとおっさん。俺らは女子アナとお近づきになりたいんだよ。邪魔するならぶち殺してやる。この手でひねり倒してやってやろうぜ。よし、やるぜ。 It'd be interesting to see something of the sort. Yeah, yeah, yeah. ガツンといくぜ。全てお見通しだ。容赦しないぞ。必殺。 I do like that they now show the area of effect. Ah, so this is an AoE. Okay, I see the AoE now. I really like this. Two down. And I really like that they did follow-ups like that. That is mighty convenient. They really took Like a Dragon
and made it flow so much better. なんだよこのおっさん。まだやるか。やりません。すいませんでした。しょうもねえ連中で。大丈夫かい？はい、ありがとうございます。本当に助かりました。あんたアナウンサーなのか？はい。 Yakuza 7 Street. Yes, I get it. It's like a dragon for all of the games in Japan. よろしくね。しかし有名人ってのは大変なんだな。あんな連中に絡まれたりするのか。いやー、有名だなんてそんな。でもまあ、たまにああいう方に絡まれることはあるかもしれません。この辺はどん底の町とか言われてるくらいだからな。用心しなよ。この後も仕事か？あ、はい。今からラジオの放送なんですよ。ラジオ？はい。TBS ラジオで放送しているアフターシックスジャンクションっていう番組なんですけど、知りません？ああ、俺そういうの疎くてよ。あ、でも家にラジカセはあった気がするから、ラジオなら聞けるかもな。ぜひぜひ。もしよかったらスマホとかでもアプリで聞けたりしますんで聞いてみてください。どんな内容なんだ？ゲームとか映画、音楽、漫画までいろんなエンタメを取り上げて熱く語る番組なんですよ。Aw, it's a news podcast, or excuse me, nerd podcast over the radio. 私が出るときはゲームの話が多いですね。私ゲームが大好きなもので。へえ、ゲーム好きなのか。俺も昔すげえ遊んでたんだぜ。ずっと勇者になるのが夢だったんだ。へえ、勇者に。そうですか。いいですね。Immediately cringed. やばい人なのかしら。けど最近はゲームも全然やれてねえからな。そのラジオで勉強してみるのもいいかもしれねえな。ぜひ。今日助けられたこととかもラジオで話しちゃおっかな。ラジオで流してもらうほど大したことはしてねえよ。じゃあな、うないさん、気をつけていけよ。あとラジオ頑張ってな。はい、ありがとうございました、春日さん。ラジオか。久々に聞いてみてもいいかもな。家のラジカセで聞いてみるか。あとスマホのアプリでも聞けるとか言ってたな。せっかくの縁だし、ちょっと入れてみるかな。Radioactive. Oh, I know you can have a playlist in this game. So when you're walking around, you can listen to different OST. And it's not just Yakuza soundtrack, it's any Sega property, as far as I remember. Because I remember when Fanto played this, I only know so very little about the plot. Like, very little of the plot, because Fanto played it in Japanese, and I did not watch the screen at all. But, he had Persona 5 music playing. Okay, so you can... This is the disco theme from Zero, isn't it?
Well, since Tree said it, and that must be the case. Since I think Tree's only played the tiniest bit of Zero. Man, I guess things must have been pretty good for something like this to get approved. Yeah, there were big plans for it, but then the pandemic hit right as it was picking up steam. You know, it just feels weird. It feels really weird that a game is there are games now, specifically this game, that a part of the history, plot point, background of certain things involves the pandemic, you know, of COVID. Like, it's just wild to me that it's been 6 years since the pandemic. It is closer to 10 years since the pandemic than the pandemic was itself. And it's granted, we're talking about an RGG game, and RGG reuses every assets they can. That way they dish out their games super fucking quickly. But it's still a AAA developer writing a story for a game. A game that came out... This game came out almost 2 years ago. And... It's just an odd thing, because it was probably one of the biggest modern day upsets. Granted, these past 2 years there have been more, but like, fuck, dude. The pandemic is a plot point in a video game. Shit. Huh. Yeah. Yeah, if Bleach Japan have taken over the town, they never let this slide. -28 3 was a pretty big upset. I mean, yeah, I said that. Oh, 28-3. Man, I don't even know what the fuck you're referencing. I don't know what game. Is it the Duper Bowl? Are we talking Duper Bowl? Man, why would you ever mention a... Why would you ever mention the game about a bunch of buff dudes running around chasing each other to try to get on top of each other over a piece of leather?
Anyways. Word on the street, they call this place the Castle Keep. By the looks of it, I'd say that fits. A castle with a lord, huh? Oh. Can I help you, fellas? Hey there, Chief. It's been a while. Oh, something tells me you're not just here to see me. Yeah, well, I actually wanted to ask you about something. Yeah, if you're planning on weaseling your way into so you're planning on weaseling your way into the Siryu clan, huh? And just for this one Sasaki guy, huh? Look, our numbers don't matter here. Whether it's 1 or 100 people, I just can't leave the guy be. It tickles me every time I hear about that guy. I just want to cash my fish, drink my beer, fuck my truck. And it's gotten a lot colder as of late. Ooh. Cut my grass, walk my dog. Punch my wife. Hi. Fucking, I'm prepped. Eh? Soka. Like I said, you wanted the back door. This is it. Looks like a sewage tunnel. Yeah, in the middle of the winter, no less. Oh. Adachi, I gave you the route. You got it down? I do. Not exactly jazzed about it, though. What would it take for you guys to jump into sewage and trek in it for, I don't know, ever? $500K? You know, if we're talking money, I would actually do it for less. Yeah. So if somebody says, okay, how do you, okay. You just fucked Sector. So Sector. Let's get specific because I'm curious. Jumping into sewage, if we're talking, how deep would you go for 500K? Are we talking like swimming in it, or are chest high for 500K? So what about like, what about knee deep or ankle deep, shin deep even? Now, some people do that for significantly less. I wonder. What is a person who works in the sewer?
Sanitation worker. How much do sanitation workers make on average? The price of that went from like half a million down to like maybe 600. Oh, you don't have to. I saw the thumbnail for the thing you sent me. To like 600. Oh, like at most $600. Okay, so a sanitation worker earns approximately 35 to 400K annually, or about $17 to $19 an hour. So that is 9 Steam games. That's funny. National average is around $19.34 an hour. I'm not assuming. I'm not going to be like Tree and assume. Because this is this would be a monetary transaction. And it looks like in my local city it is $19.81 an hour. So not bad. Not the best. What is the... It is $3 over... Yeah, it is $3 over minimum wage. Almost $4 over minimum. Let's see about sewer technician. Fucking Christ. Between 15 and 30 an hour. But in New York, it is $21.35 an hour. That's actually really good. Ooh. I remember hearing the rumors about it. I've never seen it. If somebody played the song, I would know what the song... I would know where the song comes from. But, Oh! So... One of... Okay. Oh, God. Yeah, the background soundtrack that plays in the background. But yes, so I want to say this happened about a year ago, but there was an internet mystery of what song someone was trying to discover. Someone had a CD, and on that CD there was a song. Nobody could find who made the song
and what the song was called. I was not referring to that, but I am referring to it now because I was reminded of it. But yes, and last year it was discovered. I don't remember if it was actually part of a porno, or actually made for a porno, or if it was in. Keep in mind, this is like a really old CD, like so that is aging the song. I thought it was just I thought it was part of a demo reel that was sent to a radio tech, and by the time they officially released that, the band officially released that song, it went through some changes. And the band that made that song made like an album, and then they're like, all right, we set out what we came to do. Anyways. Should have left it. Should have left a will, or at least gone through my bucket list. Ah, don't get so down, Nanba. This is nothing compared to what we've already been through. Whatever, fine. Dive her down then. Thank you, Chief. I'll be waiting to hear from you. You got it. Okay, showtime. Here it goes. Yes, Tony Stark would be an artificer. He would in fact be an armorer, which are probably the strongest artificers. See, Captain America would be very difficult because he uses a shield, and there's two. You need 2 feats in order to get that shield to be an actual weapon. And that's Shield Master and Tavern Brawler. And while Tavern Brawler was changed, it used to give you a D4 for your unarmed attack instead of using your strength mod +1. Now it's now I think it just adds your strength again. But Tavern Brawler is good because you can use that get that shield to be an improvised weapon. So from there, I would say either fighter or what Tree said, a paladin. Paladin of Devotion, I would pick for him. Banneret, fighter, if we're going that route. Pick the fighting style. Either pick one of the shield-related fighting styles, or pick unarmed, which gives you a D6 D6 to your punches, your unarmed attacks, or a D8 if you don't have anything in either of your hands.
or if you don't have a weapon or shield in your hands. 本当にこんな下水道が清流会に通じてんのかよ。ああ、間違いねえ。ただ怪しい連中が住み着いてるって噂もある。用心しろよ。 So again, it depends. You know, why did we have to swim? Why didn't we go down a manhole? Yeah, Banneret was terrible in the 5th edition version, but in the new version, it's better. Yeah, Hulk would be a barbarian mixed with, I would say, either for, well, if a player had said they wanted to play the Hulk through and through, like, as much as they can, I'd offer them if they wanted to take the unarmed fighting style as a feat, or I would suggest dipping a level into fighter. Hell, maybe even dip 2 levels into fighter. Okay, so 1 level in fighter for Hulk would be give the fighting style and second wind. Or maybe that might be second level. I don't remember off the top of my head. Second level would get action surge. Third level for the subclass of champion to double the crit chance. But I would say, I would suggest to that player to go for the subclass after Barbarian level 5, just so they have extra attack. Black Widow's just a rogue. Like, she is the quintessential assassin rogue. It's possible. Personally, I would put him as a Asimar Tempest Cleric.
が出てきたな。やってやろうじゃねえか、おい。やるのかよ。いつでもいいぜ。ずりゃ Yes, that is a trash bag kappa. Except that they're called pseudo trash. Get it right, nerd? He would, for multiple reasons. Because Hunter's Mark has a passive to it that, oh shit, he's got a gun! But yeah, Hunter's Mark's got a passive to it that, lets the user know where their mark is at any given point. And that is a very Hawkeye ability. Fucker just stole from me. Quicksilver would be very difficult. Well, I wouldn't say difficult. I would say... I would tell the player to not expect to be that fast. However, there is a build where okay, so each turn in D&D is 6 seconds. Excuse me, each round. Each round is 6 seconds. Which means person A, person B, person C, person D, and then it goes back, that's 6 seconds. And in a single turn, it is possible to have a build that would allow a player to run the entire length of the Empire State Building in a single turn. You wouldn't be able to do that in every turn, but it is possible.
wonder if this is just to avoid those guys. Because, like, I don't mind fighting them. No, it's just to get that chest. Got it. Cool with me. But the build with what I mentioned is take a Tabaxi, make them a rogue and a monk, give them the mobile feat, make them an arcane trickster rogue, give them a, I forget which spell, but there's spells that increase your movement speed. Extra turns in a round? Yeah, Action Surge. Scarlet Witch, in my opinion, would be easier than Quicksilver. Because I think she would just be either a wizard or a great old one warlock or a let me go to sorcerer real quick. An apparent sorcerer. But yeah, tree. In all technicality, that's literally what Action Surge does. Oh, what a coincidence. In 2020, in the 2024 edition, though, it is set. So in 2020, excuse me, in original 5th edition, you used to be able to cast an action spell, action surge, cast another action spell. So you could technically be a wizard, dip 2 levels into fighter. I don't even remember what I just got. Okay. Dip 2 levels into fighter. And cast 2, in a single turn, cast 2 fireballs. That is no longer the case because, well, they rectified it. So now you can only cast 1 leveled spell a turn. So you could only... But yeah, you get the point.
Hey, Esther. How we doing? Taking a sip. Work you. Ah! Slammed into a wall and died. Man just spat his gum out at me. Yes, hi, Dusty. Good evening, gentlemen. この手でひねり倒してるができてるぜ。出番が来たな。来いよ。やんのかい。見さらせ。Oh, Wolverine is also very fucking easy to build. Let me... Okay. I don't think... I don't think 2024 has adapted it into, well, 2024 edition yet. Shit, wrong one. Let me pull it up. A muscle wizard? No. Let's see. In the 2014 edition, there was a barbarian subclass. Okay, it's called Path of the Beast. Basically, it is your quintessential. It's essentially you take a lycanthrope and make it a barbarian. Got a headache today? Well, drink water, dum-dum. Or else that'll be you. And yeah, the fucking bush spell. Oh, you knew. You knew. Oh, there was a movie where he did that. Yeah, I forgot about that. It's not that, oh, you knew you'd get a use out of it. No, you knew you would get a laugh out of us. Okay, so, Sector, for context with you, well, for context for everybody, in our current campaign, Tree is playing a druid. And a couple sessions ago, in order to make an escape from a mansion, he cast a spell
that turned him into a bush. 頑張りますか。Like, he could still... Like, he could still walk around, which is how he made his escape, but, like... Yes, it absolutely worked for him. It's just the imagery of he jumps out of a window, lands on the ground, turns into a bush, stands up, and runs away, and runs into the forest line. 大人の渋人生これ成長ってな。It's just the imagery is like that is straight out of Scooby-Doo. Nightcrawler doesn't have a lot going for him. He would be... I would say he'd be a way a Shadow Monk mixed with Arcane Trickster, Rogue, or Ranger. But in order to get Misty Step, just there's a bunch of different short-range teleportation spells. Cyclops, yes, he's technically difficult as well, but you can substitute his fucking eye laser with something. Lasers of different kinds, technically. Rogue. Let me get back to you about it. Jean Grey. I know she's also Phoenix, isn't she? I don't know. What is her kit? Like, I don't... Like, I thought she was just telepathic and telekinetic. But you're also telling me she's also Phoenix. So what are her powers? Because already, I already know a fighter subclass that deals with telepathy and, deals with telekinesis, at least. Jean Grey, out of that... Her evil half? I'd have to look into what... Well, I'd have to look what makes Phoenix different. But... So, list off all of her abilities. Because all I know... Besides telekinesis and telepathy... Because I remember Jean Grey being... broken as fuck. But yes, those are the... Jean Grey, other than those two abilities... Jean Grey would be the easiest out of those four. At least to achieve. Because, again, short-range teleportation is very difficult. Cyclops, again, it depends on what you want to count as... it depends on what you want to get as lasers. Because there's, again, a bunch of different, like... beams. And Rogue's a copycat. Or rather, she copies... There's a spell that... There's Detect Thoughts, so you can read someone's mind and
go deeper into their memories. But Rogue, I would say, would kind of be impossible. おいてめえらどこから入ってきやがった。あらら、干渉に浸ってる場合じゃねえとよ。それじゃあやるしかねえな。さあ気合い入れていこうぜ。足立さん、ナンバー。てめえの悲鳴を聞くのが楽しみ。 I thought it's. Oh, let me. I noticed that in combat, as hero at least, Ichiban has what looks like he has an ask-off and gloves. Does anything else change for anybody else? Hell yeah. I'm also digging these new abilities. あれだけ派手に暴れたんだ。連中、血相変えて追ってくるぜ。こそこそ隠れる必要もなくなったってことだろう。このまま会長室まで突っ走るぞ。Yes, I'm just running out around the room to mess it up. I like collision. If Phoenix is part of it, cosmic pyrokinesis, resurrection, teleportation. Okay. So let's bring it back down to a D&D character, and I'm going to get rid of immortality. Well, maybe not, because that is technically a 9th level spell. Define matter manipulation. But overall, again, this is really easy. It's the only thing let me check a couple spells real quick. Because Full Metal Alchemist kind of matter manipulation. Let's see.
Hmm. Okay, what has she used? Sorry, squeaked a little. What has she used it for? I guess would be a good question. I forgot they did a small collaboration with Minecraft. Ah, there it is. Teleportation. Let's see what teleportation spells there are besides the Misty Step. Arcane Gate. No, astral projection would be too much, but it would be fitting. Arcane Gate. Let me double check. Because I immediately thought you were talking about Gate. Well, yeah, the Arcane Gate is definitely Doctor Strange coded. Ah! So that's just power word kill. Wow, she has a lot of 9th level spells. So it's I would definitely say because a lot of the stuff because it's self resurrection, right? Not resurrecting other people. Because it okay. I take back everything I said. It would be kind of. It'd be kind of difficult to make Jean Grey. It depends on how you want to go about making Jean Grey. But overall, I would say. Let me check telekinesis and telepathy. Because I'm pretty sure those are individual spells. No, they are not. Oh, wait, no. I still had a tag on. Silly me.
Telekinesis is a 5th level spell, though there is a fighter subclass that can get it at level 3 instead of fucking whenever wizards get 5th level spells. Telepathy is 8th level, and some... Damn fucking hell. Then again, this version of telepathy is extremely strong. So, okay. Third level fighter. That'll give her telekinesis. Be a Kalishtar, which would give short-range telepathy. Then pass third level fighter, take wizard, and take everything you can make an excuse for telekinesis or some of the stuff like that. And then obviously fire spells as well, because of the pyrokinesis. It is possible to make Jean Grey. It would just be... You would just be building her for an entire campaign. Snaky sons of bitches, you're gonna regret fighting us. You are talking about a hero I have never heard of. I don't even know if he's a hero. So, what does he do? Or a rather more apt question, magnets, how the fuck do they work? So it's Magneto as a hero? Well, I'm gonna say right there that that is impossible in D&D. The blood part, anyways. Because there's really no metal-specific... Like, excuse me. The only metal-specific spell in the game is heat metal. And I know we're not going for that.
However, there is a cantrip called, oh, I forget what it's called. It's an electric spell. But basically, you cast a spell, they hit a creature. If it hits, then the creature is pulled, the creature is pulled 10 feet towards you. And I believe it has an effective range of 30 feet. I don't think there's any sort of magnetism spells. At least not officially, so I'm turning on partnered content. Arc Nomadic Repulsion? Okay, so there are, looks like there's, like, granted it's called Arc Nomadic. Okay, so it looks like there's some third-party magnetive spells on D&D Beyond. But officially, doesn't look, I don't think there's any magnet-specific spells. Yeah. I can understand the reason why magnetism wouldn't work, or wouldn't be really made, because you are limiting yourself very much. Because think about it like this, Sector. If... say someone picks that spell, and yet, by some freak chance, the DM decides to run a campaign where somehow none of the enemies wear armor. Or have any sort of metal. Oh, that's awesome. Oh, I just came. Anyways.
Dude, not on camera. Thankfully, I'm not monetized on YouTube. But yeah, when it comes to, especially when it comes to magnetism, like I said, it's a very difficult thing to. It would just be going back to telepathy and telekinesis at a certain point. Unless you want to, like, there is a case for like. Like, oh, I'm causing the energies around my hand to gather through magnetism, and I'm going to take all this pent-up energy between my hands and toss it at you. Bah! And it's sort of attack like that, then yeah, that's Eldritch Blast. Or rather, could be a flavored Eldritch Blast. Also, I don't think we've ever had this specific discussion, so I'll ask now. Do you understand the term flavor or reflavored or stuff like that in terms of TTRPG? Did I miss a safe? Because I got 2 keys. Right, but do you understand it? Because you can hear something and understand it. Why is this marked? It's similar to Rule of Cool, but it's more like... So, Eldritch Blast is just... Here, let me pull up Eldritch Blast. So Eldritch Blast says you hurl a beam of crackling energy, make a ranged spell attack, blah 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 blah. And you deal damage. And then once you reach level 5, level 11, and level 17, that you get an additional beam per spell. Well, excuse me, per those levels. So at level 5 you get 2 beams, 3 beams at 11, and 4 beams at 17, which can either individually target one person or separate targets, but they all need to make a separate roll for it. But you could reflavor this beam of Eldritch energy and say, oh, it's ethereal swords you create in midair and hurl at enemies. It's basically it's basically Rule of Cool. It's just it's just aesthetics. It's just roleplay aesthetics. I keep pressing Y to open up the menu.
That is a Nanba thing. もしもし。兄弟暴れやがってこの清流会に土足で踏み込んだ落とし前きっちりつけてもらわんとな。たく会長室は目の前だってのに。おい、どうすんだ一番。ありゃ相当切れちまってるぜ。望むところよ。やっぱダンジョンの奥には手強いボスが待ち受けてねえとな。 Oh, what you're thinking of is absolutely probably a rule of cool. Oh shit. Adachi, please come closer. Okay, that's awesome. I'm loving all these new mechanics. Oh, QTEs! Oh shit. Grand Linear is such a dope-ass name. He taunted me. Uh-oh. おい、気をつけろ。でかいのが来そうだぜ。容赦しないぞ。必殺。Oh, yeah. I could absolutely... Like, that could be a reflavor. That could be a reflavor of something. Granted, it needs to make sense in terms of... Like, you can't use a fire spell for that, but you can use that as a lightning spell. I would allow that as a lightning spell. Or a spell that uses piercing damage.
or slashing. Depends on how you want to go about it. Okay, now you got me thinking, because it would be interesting, like, there is a third level spell called Thunderbolt. It is your lightning alternative to Fireball, and instead of a big circular AoE like Fireball, it's instead a line AoE, a long line AoE, and it's just a AoE attack that is in a line. And I'm just thinking to myself with that description, it's like have these ionized particles be magnetized and whatnot, and then I don't know, something about friction, something about charges, something about, and then because of all the magnetic sand and whatnot, a lightning bolt just cracks from it, causing that lightning damage. I like that idea. I really do like that idea. 気合い入れてくぞ。来週の定例までには話をつけておけ。As for pulling and pushing enemies, you'd have to make a case. の条件を飲んでいい。以上だな。Is he in a fucking Zoom call? God, this really is after the pandemic. すみません。お待たせしました。高部会長の留守を預かっております。若頭の海老名と申します。はじめまして。春日一番さん。He seems polite, but I do know that, like, Frieza's way of talking is polite. 俺らのことは高部から聞いてるってとこかい。ええ、お噂は金がね。あいつは無所に入ってるんだったな。会長は三下の起こした事件で使用者責任を問われまして、お勤めが明けるのは2年ほど先になります。あんたさっき留守を預かってるって言ってたな。その割には見覚えがねえ。新参でして。清流会の門をくぐったのは大解散の後になります。Then how the fuck are you a captain? ずいぶんなスピード出世だな。あんた相当できるらしい。恐縮です。ですが前会長が亡くなり、大解散の混乱もありで、人手不足だったというのが実情だと思っています。I'll elaborate that idea after this cutscene sector. Remind 金 me. 稼ぎがうまかったということに尽きると思います。ヤクザとしてはあまり堂々と言えた話じゃありませんが。謙虚さもバッチリだ。話を戻しましょう。高部会長からあなた方が清流会並びに偉人さんの恩人であると重々聞かされています。ご挨拶が遅れて申し訳ありませんでした。盛大なお出迎え痛みいるぜ。うちは警備体制が徹底されていましてね。私が直接許可を出さない限り、侵入者は無条件で排除されます。今回は春日さんのお姿を確認してから少し指示に時間がかかりました。もう少し融通きかねえのか。下手すりゃお互い怪我じゃ済まなかったとこだぜ。
すぐに警備を解除すれば浜の英雄がどれほどのものか見れなかったでしょう。清流会を預かる身としては、私も話し相手はそれなりに選ぶ必要があるんです。ご理解いただけますか？ま、押しかけてきたのは俺たちの方だ。ご理解するのが筋だろうよ。恐れ入ります。それより海老名さんよ、俺たちがここへ来たのは。存じ上げています。佐々木さんのことですよね。話が早くて助かるぜ。こいつはどこに向かってんだ？山奥まで行ってそのまま埋められるとか。I just had a thought ご心配な with く。 that last statement, 向かって Sector. いるのは港の倉庫です。 Look up the spell Blight. 佐々木の話するのになんで場所変える必要があるんだよ。百聞は一見にしかずと言います。4年前の大解散以来、清流会でも足を洗いたいという組員が現れ出しました。高部会長は彼らを積極的に足抜けさせようとしたんです。ですが、極道の社会復帰には大きな壁があります。元坊5年条項だな。ええ、あのルールがある以上、元坊はろくな仕事にありつけず、大半の者が路頭に迷う。そこで会長はまず、組を抜けた人間が誰でも働ける職場作りから始めた。職場？ええ、間もなく到着しますよ。ハンピン・リューマンが使用していた倉庫を我々が買い取ったんです。そして世界中から運ばれてきたゴミがここに集まっている。Well, for one, this looks like a prison. ゴミ？ゴミといっても今 But 春日さん also が a ご想 vault. 像しているようなものではありません。その国にあってはならないもの。例えば現職大統領の不倫の証拠や不正な金の移動履歴。学者にとっては美術品だが、とある組織にとっては破壊すべき負の遺産。そういった物を密かに保管するのがここのビジネスです。もし依頼人の要請があれば、ゴミは即刻物理的に処分もできます。つまり彼らは日本というこの島国で安全にゴミの扱いを先送りできるんです。バカでかい貸金庫みてえなもんってことか。ええ、金庫の外壁は鉛で覆われて X 線でも中を覗けません。内部は真空状態を維持して経年劣化を防いでいます。その分保管料は高くつきますが、それでも世界中から行き場のないゴミが次々と運ばれてくる。まったくヤクザってな、すごいしのぎを考えつくもんだな。こちらは清流会のしのぎではなく、フロント企業のビジネスです。つまりこれが組を抜けた者たちの職場。ええ、近江連合と東上会の大解散後、社会復帰できなかった元坊たちは再び極道に戻ろうとしています。5年ルールに屈した人間、ヤクザでしか生きられない人間。理由は様々ですが、その人数は推定で1万人以上。まだそんなにか。彼らが杯を求める先は清流会のような地方組織です。一つでも組織がある限り、どこまでも追いかけて杯を乞うでしょう。そこで高部会長は全国の地方組織と連携して一斉解散を計画していました。
地方組織の一斉解散。広島の陽明連合、北海道の北方組、沖縄の流動一家、他にも多くの組織が水面下 A で調 lot of 整を行 those っています。 Kiryu い dealt わば with himself. 第二次大解散です。これが成功した暁には本当の意味で日本から極道がなくなるんです。私は会長の留守の間、その目的を粛々と進めているに過ぎません。あの高部がそん So, okay. This place is used to hide dirty little secrets. And な風に動いていたなんてな。 people? 先の大解散と Or 同じ鉄を does 踏まないため Sasaki に have も a job here? 極道たちに職場を用意してから第二次を決行する。そのためにあらゆるビジネスに進出しています。正直失敗するものもあるでしょう。でもなりふり構ってられません。目の前のやれることを全力でやるだけです。第二次大解散は具体的にはいつやるつもりなんだ。木が熟したら。今はそうとしか言えません。初対面の俺らにここまで話してくれたんだ。十分だよ。感謝するぜ。春日さん、それに足立さん、あなた方の元坊への社会復帰支援についてはかねてより存じ上げています。もちろん現状の窮状についてもですが、我々の目指すところは同じはずです。荒川真澄の意志、ヤクザ者たちを一人残らず社会復帰させるという途方もない夢、それをどうか我々に預けていただけませんか。春日さん、足立さん、佐々木、やっぱりおめえもここに来てたんだな。すみません。俺正直言うと清流会には杯もらうつもりで門をくぐったんです。でも海老名さんは堅気のままでいいって。謝ることなんてねえよ。お前がいいならそれでいいじゃねえか。 What do you mean, asshole? 佐々木さんは我々が責任持って面倒見させていただきます。よろしいでしょうか。正直こんなドーンとやってくれんなら俺らが細々やってきたことは何だったんだって気もする。でもよ、海老名さん、あんたと清流会の志本当にありがてえ。俺なんかがこんな言い方偉そうだけどよ、どうか世間で路頭に迷ってる奴ら救ってやってくれねえか。ええ、もちろん。確かに承りました。春日さん、もしまだお時間ありましたら会っていただきたい人がいます。俺に？いや、別に時間はいくらでもあるけどよ。ありがとうございます。では今、 Yes, and it 呼び can に行 be, かせます I ので。 would say reflavored. その必要はない。おっと。 Or I would allow it to be reflavored. Sector. If somebody was trying to bring this character concept towards me. Why the fuck are you out of prison? 久しぶりだな。一。沢城の。 Fucking Sawashiro. Fucking bastard. Ugh. But yeah, Sector. I would allow Blight to be... I would allow Blight to be
reflavored. Where are you confused, Sector? Very nice. Hawaiian style.いい癖ってのは抜けねえもんだな。 He was from the first Like a Dragon. He was Ichiban's captain. So he was the second in command of Ichiban's former Yakuza clan. And as it turns out, well, and basically he's a bastard. He is an asshole. He is scum of the earth, in my opinion. Well, like not, a lot of people's opinion. What am I saying? So like, he's the dude who who got a girl knocked up, doesn't even remember her name, and then was like, "Hey, let's abandon the kid in a coin locker because we're tired of having this kid." He is a dirty, dirty son of a bitch. Um, that's what. That is who we thought shot somebody and Ichiban went to prison for. But it was actually his biological son who lived, who was also the final boss, who was also the son of the patriarch, adopted son of the patriarch, Ichiban's biological dad. He is the dude who kicked our ass in one of the offices. 沢城の頭へ。無所にいるはずのあんたがなんでここに。しかもその罪は清流会の会長殺しだ。Yeah, here's a good recap. 海老名にしてみりゃ親の敵ですよね。なのに随分大事に扱われてるみたいじゃないですか。バカのお前でもそのくらいは気づくか、イチ。人のことをバカだのアホだのよく言い飽きないっすね。癖ってのは抜けねえもんだ。やられたな。それでどういうことなんです？早い話、4年前のあの日、星野会長を手にかけたのは俺じゃなかったんだよ。えAre we really retconning that?
A weird fucking retcon, but If it's a convenient retcon, might as well. 随分と遅い到着だな。星野も待ちくたびれたってよ。若、これは一体。それはこっちのセリフだ。今までのお前ならもうとっくに片付けてたはずだ。沢城、お前じいさんが狙われてるってわざと情報を漏らしたな。うまくいきゃお前がじいさんを殺す前に一番が止めに来てくれる。そいつを期待してたんだろう。あいにくだったな。だから俺より先に別の殺し屋を送り込んだってことですか。その手柄はお前にくれてやる。清流会の会長を仕留めたとなりゃ無所の中で幅利かせられんだろう。もうとっくに若の信用を失ってたんですね、俺は。沢城、それは違う。最初からそんなもんはなかったんだ。Where does the bone come from? Gotta be. Oh God. I'm not even a mac and cheese guy, but bone in mac and cheese. あんたはおとなしくその罪をかぶった。俺が星野会長を殺しに向かってたのは事実だ。そうならずに済む何か奇跡を期待してたとしてもな。それを私は無実ですってのも白々しいじゃねえか。黙って罪をかぶったのには他にも理由があったんじゃないですか。そうだな。いくらかは罪滅ぼしのつもりだったのかもしれねえ。俺は若が、いや、自分の息子が腐った道に沈んでいくのを見てるだけだった。Okay, so it's not as bad as I thought. 荒川の親父にまで手をかけさせちまった。俺はそれを止めるどころか後押ししてたわけだからな。But it is unnecessary. 無所に入ってから俺はもう死ぬ日を指折り数えて待つだけだと思ってた。だがそこへ待ったをかけたのがさっきの海老名だ。奴の代理人って弁護士が面会に来た。あなたの無実を証明できる再審請求をさせてくれってな。じゃあ海老名は星野会長がやられた真相を知ってた。殺人犯は別にいたってことも。ああ、切れ者だよあいつは。しかも若くて勢いがある。そんな海老名が俺を無所から引っ張り出そうとしてた。その目的が極道の第二次大解散。お前もさっき聞いた通り、荒川の親父がやり残した事業だ。となればあんたも無所で腐ってる場合じゃねえってわけか。俺は東上会から近江に寝返って構想を煽り暴れ放題やってきた。そんな男に頭下げさせりゃ今は無名の海老名にも箔がつく。全国の極道に引導を渡すからには貫禄がいるんだよ。
エビナにとって俺はそのためのかませ犬だ。ずいぶんそんな役回りっすね。今の俺にはおあつらい向きの仕事じゃねえか。無所いるだけでてめえの罪償ったつもりになってるくらいならな。頭、今夜はエビナに頼んでお前と引き合わせてもらった。だが俺の身の上話をするためじゃねえ。言えた義理じゃねえが一、お前に頼みがある。あんたがこの俺に？それも急ぎでな。引き受けるかどうかは話を聞いてからにさせてもらいますけど。確か職にあぶれたんじゃなかったか。時間はあるはずだ。で、沢城の頼みってのが何か分かってもねえのに、言われるがままパスポートを取ってきたと。従順だね。そうかもね。何にせよ外国に行かされるような頼みなんだよな。パスポートがいるってことは。詳しい話はこの後、頭と平安楼でってことだ。お前一人で危なくねえのかな。あの沢城を信用できんのかよ。あの人が俺をどうこうしようってんなら、もうとっくにやられてる。確かにな。とにかく行ってくる。実際仕事はねえし時間も有り余ってんだ。今の俺を必要だって言ってくれてんのに無下にするのも悪いしな。平安楼までは俺らもついてってやるよ。暇持て余してんのはお前だけじゃねえんだ。Taxi. どこにでも行けそうだ。よおっすやよどちらまで行かれますか？ Saying hi to a random civilian. Car. Oh. Car. Do I get an achievement? No? Communism. So here's the thing. I don't think it's a mistake to remake Persona 4. I just think we would have been better off getting a remake of something else. Yeah, the ability to straight up walk around places would be nice. Instead of getting the visual novel treatment.
Tadaima. お前とこんな店で飯食う日が来るとはな。てっきり二人きりだと思ってましたけど。海老名が俺につけてる護衛だ。無所入る前は横暴に敵作ってたからな。今も俺を恨んでる奴が Yeah, no うろうろ shit. してるんだとさ。言われた通りパスポート取ってきましたよ。ご苦労さん。You're going to Hawaii. それで俺に頼みってのは。ハワイに行ってもらう。 Fuck. That's basically how he said it. 誰です？お前の母親だよ。はあ？荒川の親父がただ一人愛した女性、茜さんだ。え？いや、でも。改めて言っておくが、お前は茜さんと親父の間に生まれた子だ。40年前のあの日、俺はこの目で見てた。コインロッカーで二人の赤ん坊が取り違えられていたのをな。Morning, Pixie. We are obviously a bit into the beginning. お前は本来、親父の子、荒川雅人として育てられる。 Fucking VTuber ruined any progress Ichiban and the others had. Somehow Sawashiro's out of jail. 俺には親父が二人います。ソープランド桃源郷の春日二郎と都政の親荒川真澄。俺にとってはただそれだけです。そうかもな。だが母親についてはどうだ。じゃあその茜さんって人がお前の母ちゃんだ。いやでも茜さんは殺されたって。俺は親さんからそう聞いてます。昔親さんが入ってた確か氷川興産って組に追われて。ああ、荒川の親父はそう信じてた。だが真相は違う。そもそもの発端は氷川興産の組長が自分の娘を荒川の親父に当てがおうとしたことだ。そこまで親父を気に入ってた。組の跡目にするつもりだったのかもな。だがその頃もうとっくに茜さんとできてた親父は恐る恐る組長からの縁談を断った。ええ。するとメンツを潰された組長の怒りは親父の想像をはるかに超えていた。親父のこともお前を腹に抱えた茜さんのこともみんな殺そうとした。親父は茜さんが氷川興産に捕まったとは聞いたが死体を見たわけじゃねえ。無事を信じて探し続けた。氷川の組員をしらみつぶしに締め上げてな。だがその頃にはもう茜さん殺しのミッションは組員から外注業者に任されていた。外注業者？プロの殺し屋ってやつだ。もちろん追跡も仕事に含まれる。氷川の組長が手配したんだ。茜さん一人殺すためにそこまで。ヤクザのメンツを潰すってのはそういうことだ。お前もそんくらいはわかるだろう。だが荒川の親父は彼女を救うためにとうとう氷川興産に乗り込んでった。たった一人でな。
Jesus, fuck Arakawa. Right? Minus the killing. This is a Kiryu-ass idea. This is legendary Yakuza at work. Hell, you can even see some of the heat actions. Also, what did you want me to do closer to the end of the game? Fucking hell. He looks familiar. Eh, well, he's dead, so... Haha, bang! たとえ俺がここで死のうが殺しの依頼は果たされる。殺し屋に任務は中止だと伝えてください。できねえ相談だ。もう遅え。てめえは後戻りできる一線をとっくに越えちまってんだよ。荒川！茜はどこにいる？もう日本を出て向かった先はフィリピンだ。小せえ怪しげな貨物船に潜り込んだんだとさ。何のつてもねえ女が大した金もなく密航だなんてな。そういう時見返りは何だと思う？海にいる間中ずーっと船員たちの慰みもんにされるんだ。代わりばんこにな。この野郎！殺し屋に電話しろ。任務は中止だと伝えろ。引かいい顔じゃねえか荒川。俺な、ずっとお前のその顔が見たかったんだよ。殺し屋に電話するんだ。今頃あの女はどうしてるだろうな。親父は氷川組長が死ぬまで拷問を続けたそうだ。だが最後の最後で組長は笑い続けてたとさ。I've never seen the movie, but that kind of reminded me of that one cowboy movie about the little lanky guy dressed in all white
who was a sharp shot. I think it was a dark comedy. I can't remember. 茜さんの居所もつかめずじまいになった。殺し屋を止めたくたって。Cowboy movie. I don't think that's a cowboy movie sector. 向かったってことは分かったんだ。なら何か手の打ちようがあったんじゃ。もちろん親父はすぐにフィリピンに飛んだし、自分の組を立ち上げた後は子分らにも探させた。だが手がかりはつかめず、そのまま何年も経っちまった。もし茜さんが無事生きてりゃ、何か親父に連絡してきたろう。だとしたらつまり、もう手遅れなんだろうと誰もが考えていた。口に出さねえまでもな。I think it's Buster Scruggs. Yeah. 当時、俺たちが親父に持たされた茜さんの写真だ。え？見たことねえだろ。Yes, it was Buster Scruggs. この人が茜さん。Mama? ハワイ生まれで日系の血も入ってるそうだ。じゃあ、俺にもその血が。そうなんだろうな。So technically, Ichiban's a U.S. citizen as well. She is pretty. Granted, that photo is like over 40 years old. 取引のあったフィリピンマフィアの幹部からだ。ハワイで茜さんらしき人を見たと。ってことは、フィリピンからいつの間にか故郷に移ってた。ああ、もちろんそっちも前から組で調べちゃいたんだが、茜さんの生まれがハワイのどこそこってとこまでは親父も知らなかったんでな。網に引っかからなかったんだろう。I mean, we do and we don't. 確かめに行ったんですね。茜さんのことを。知らせを受けた後、すぐに現地へ飛んだ。ただし、No, wait. 親父は行かずに。Yeah, in this case, Ichiban wouldn't be a U.S. citizen. なんで？親父が自分で行かなかったのは、言葉を選ばずに、いや、きっと怖かったんだろう。それまでだって情報が来るたびに希望を打ち砕かれてきた。脈のありそうな時ほどガセだと分かった時のダメージはでかかった。なるほど。確かに。そして俺は。Yeah, if he'd been born in Hawaii, then yeah. 茜さんを But not in this case. 正真正銘、本人に間違いなかった。Like, if both of his parents were U.S. citizens, then yeah. That would be acknowledged. 無事でいたってことですか？そうだな。平穏に暮らしてた。けどな、それは俺には実に都合の悪い状況だった。え？もし晴れて親父の元に戻れば、茜さんは自分の子供を目にすることになる。コインロッカーの受け渡しに失敗して、体に障害を抱えちまった赤ん坊の成長した姿だ。初めは再会できただけで十分だというかもしれない。それでも、なんでそんなことになっちまったか、原因を突き止めようとするだろう。いずれ、親父と茜さんは、お互いの記憶を細かく突き合わせていく。すると、それぞれ違うロッカーで赤ん坊を受け渡してたと気づく。二人はその時、今まで自分たちのことを信じてきた荒川雅人、若をどう扱う？ I want to say this is a retcon, but it's an interesting way to do a retcon. I believe it if this wasn't a retcon. そりゃ実際どうなるかは誰にもわからない。ただ一つ言えるのは、
茜さんが日本へ戻らなきゃ何もかも今まで通り。俺や若が破滅することはね。じゃあまさか頭は茜さんのことを。そうだ。俺は茜さんを殺すつもりだった。さすがに俺も震えたよ。親父の愛した人を始末するってんだからな。だが彼女の一言のおかげで俺は手を汚さずに済んだ。私は死んだことにしてください。ハワイに茜さんの子供たちが。考えてみりゃ驚くことでもねえ。殺し屋に追われる逃亡生活でずっと親父と連絡を取ることもできずにいた。そんな中で茜さんがどんな That is true. They were very vague about Akane. 俺は彼女の希望通り茜さんは死んでいたと親父に報告した。ハワイで氷川興産の死角に殺され死体は始末された後だったってな。親父は黙って俺の報告を受け入れた。茜さん捜索は打ち切られ、親父の口から彼女の話を聞くこともなくなった。Like I said, if a developer told me, if a story writer, someone on the storyboard, like if the devs straight up said, "Yeah, no, we didn't retcon and everything," I would drop it. I would believe it. That is how. The way I think about it is making an excuse to make up for a new plot point. That's what I do in D&D. That is what I do as a dungeon master. その後も俺は細々とだが茜さんと連絡を取ってた。彼女が妙な里心を犯さねえようコントロールする必要があったからな。Oh, yeah, this came up because of the VTuber. The dirty VTuber. VTuber scum. どこまでもけどこの件についちゃ茜さんが言い出したことでもある。あんたの行動が全部間違ってたとは言わねえよ。だが4年前に親父が死んで俺が無所に入ってから状況が変わった。茜さんには包み隠さず全て白状する手紙を送った。 Wasn't even a furry VTuber. 総武育ちの春日一番が茜さんの産んだ子だってことも皮肉な話だ。親父が死んだことでようやく俺も茜さんも自由になることができた。それでな、イチ。茜さんが今になってお前に会いたいと言ってる。茜さんが俺に？茜さんのハワイの住所がこいつに書いてある。茜さんからの手紙ですか？封筒だけだ。手紙は俺と茜さんとのやりとりだからな。お前には見せらんねえよ。まあそうっすね。40過ぎて見たこともねえ母ちゃんに会えって言われてもピンとこねえだろう。でも茜さんももう年だ。思い残すことなく行かせてやんのが息子の務めってもんだろう。It's been so long since Yakuza 0 and Yakuza 1 that I don't remember Nishiki's voice. ハワイ行きのチケットはこっちで用意する。
出発は明日の夜だ。あとはお前の気持ち次第だがよ。どうだ、俺のためじゃねえ。Like, last week, I got a notification that it's been a year since Berserker and I have been following each other. So that means it's been over, at this point, it's been over a year since I started, since I was in the middle of Yakuza 3. And so I was thinking, when did I start Yakuza again? Oh, right. It was either October or November of 2024. I'll say, I don't know. I'll be real. I don't go to karaoke unless the main story progresses it, or side stories progress it to that where there. I imagine somebody had it, but. あんたが俺に頭下げる日が来るなんて思ってませんでしたよ。わかりました。会いに行きますよ。Yeah, Pixie. もし断ったらぶっ殺したとこだ。Oh. Good to see you're still in one piece. Okay. Do you guys want me to go through this game, reading off the unvoiced lines and doing my best impressions of them, or nah? No, were you guys waiting for me? Namba was worried about you. I somehow missed my chance to skedaddle. Look who's talking. That's what I was about to say. So, did you find out what Sawashiro's special request was? Yeah, about that. Things... Almost 2-pound mates? Good to know. About that, things got a little complicated. You don't say. How about we head over to Survive? Yeah, let's do that. I will survive! I will survive! Running down this alleyway, I'm not going to survive. I already know of the dishwasher, and I planned on playing that one. I won't say any more for sector's sake, but holy hell, I can't wait to get to the dishwasher. Not the dishwasher. Damn, there are 3 other funny ones? Or 3 other ones worth doing? You know, I said it before and I'll say it again. I wish Majima and Saejima were part of the turn-based crew. But I know that's not going to be the case. Tell me more when I get there. What?
You know what? Let me know if I have the characters for the song when I get access to karaoke. I see. Arakawa never found Akane's alive and well. Maybe not, but still kind of sounds like it was meant to be. Especially since Akane wanted to keep Arakawa in the dark and what have you. Ah. Yeah, things changed after the boss passed. Who knows if she'd want to meet me otherwise. So what are you gonna do? Gonna ship off to Hawaii? Sure am. But it's not much that I want to, so much that I want to meet my mom. Really, it's more about paying my respects to the woman the boss loved. Kind of my sworn duty, you know? Well, I'm sure she'd like to see her son after so many years, especially given her age. Hell yeah, Pixie. The thing is, Sector, I can understand. As long as it's polite discourse, I can understand. Because Grace does have special animations in third person. First person, we all saw how spooky that was playing Grace in first person. Yeah, I know it's not nice discourse, but I did see a clip. It's like, oh yeah, no, it keeps up the suspense in third person because Grace will trip. And I think that's neat. Wait a minute, you've never been out of the country before? Oh. This'll be the first time. Thing is, I've already got the tickets. Captain Sawashiro's taking care of it. I'm guessing all I gotta do is get a taxi, then go from there. Sure, most tourist spots out there will have a Japanese speaker or two. Huh, really? There's been a lot of Japanese immigrants over the years. Honest, you mentioned traveling abroad, and to people my age, the first place they'll think of is Hawaii. You know, all those quiz shows from way back, the grand prize was usually a Hawaiian vacation or two. Huh. A Hawaiian vacation for two. Huh. A Hawaiian vacation for two. Imagine if you went with Sad-chan. That'd be a something, eh? Like she'd ever say yes to that. So you guys haven't made up yet. The message I sent last year still marked as unread. Shit, really? Oh, I know the fucking feeling. Oh. Yeah. You right there, Pixie. I mean, okay, with that sector, I will say I can understand curiosity to see an NPC's reaction. Yeah, that's basically it. Yeah, what the heck did I do wrong? Hey, let's just forget about that, yeah? And yeah, don't you need to pack? Oh, right, gotta pack for your big trip. There's some stuff to know in advance, like watch out for white taxis. A lot of Japanese folks get scams because crooks thinks we all look like mild-mannered idiots. Oh. White taxis? Why specifically white taxis? Huh? Before you shove off, might be a good idea to stop by old Arakawa's grave, eh? You're right, I should. Right. Alright, well,
I'll visit him the first thing tomorrow morning. First, let's call it a night. Hey now, no sense moping about. It'll be just the three of us. Hey, thanks. No. Well, shall we? I think it's, now that I think about it, it's my first time visiting Arkow's grave. Yeah, same for me. Haven't been there in a while myself. Hang on, I'll get us a cab. That's interesting. You know what? That does make sense, Pixie. Let us confirm. Okay. Um, yeah, and okay, so to finish off what Sector's saying, yeah, and basically a lot of Magneto that Sector was having in mind would be just reflavoring a bunch of spells. But looking at Google AI, uh, it looks like white taxis are unofficial. They are not licensed by. They're not officially licensed taxis. Therefore, they can scam you. They can. They are not. They can't be tracked. Well. And just all the other benefits a taxi service wouldn't have. That makes sense. But in this case, it's because taxis are not painted white. Therefore, it's a bunch of safety concerns. 荒川は茜さんが生きてることもお前が実の息子だってことも知らずじまいだったんだよな。おやっさんとの血のつながりについちゃ本当のところはわからねえ。つかそこはどうだっていいんだ。おやっさんにとって俺は俺でしかねえし、俺にとってのおやっさんもそうだ。血のつながりがあってもなくても何も変わりやしねえ。だから DNA 鑑定しねえのか。俺だったら正直はっきりさせてえと思うけどな。俺の父親は2人。ここに眠ってるおやっさんと誰のことも知れない俺を育ててくれた春日二郎。それだけ分かってりゃ十分なんだ。そうか。お前そういうところは頑固だよな。あ？なんだそりゃ。ああ、中におやっさんの位牌が入ってるんだ。おお、そんなもん作ってたのか。茜さんに渡してあげたくてね。もちろん受け取ってくれるならだけどよ。それでお前素直にハワイへ行く気になったのか。かもな。おやっさんも喜んでくれるんじゃねえかと思ってさ。ね、どうすかね。
おやっさん。Don't want to keep Adachi-san and Nanba waiting? I should head out to the station and stack the airport. The airport. The airport. Oh, that is sweet. You know, I'm just noticing. Oh, there you are! どうしたナンシー。Nancy! こいつは俺の相棒でザリガニのナンシー。前にいろいろあってホームレスに食われそうになってるのを助けて以来、俺と一緒にいる。難波が悪ふざけて土鍋に入れたらすっかり気に入ったらしく、今はそこがナンシーの家になっている。そうだ、ハワイに行くならナンシーを誰かに預けないとな。でも誰か世話してくれる人か。I knew Nancy was part of the main story. I was just like, where is she? 嫌なのか。でも俺のハワイ行きが長引いたらナンシー干上がるかもしれねえし。Well, looks like she's coming to Hawaii with me. わかったよ。相棒だもんな。おめえも一緒にハワイに行くか。よしよし。I love that we got her dialogue. 騒がないでいい子にしててくれよ、ナンシー。I love Nancy. Oof. But yeah, go ahead, Sector. What the fuck? Oh, Sujimon. 変質者だな。この町はこういうイカれたやつもたくさんいる。忘れたのか。いや、そうだったね。よっしゃ、やるぞ。おうよ。ショータ勝ちに行こうぜ。Yeah, custom spells are also a thing. Or third party, or homebrew, or whatever. It's a hot dog! But it wasn't a hot dog at all! It was a penis! Maybe. へえ、まったく何が楽しいんだこいつ。相変わらずどん底の町だな、ここは。ほう、コウモリ男か。変わらず筋門登録に励んでくれているようだな、春日。感謝するぞ。お？久しぶりだな。あんたは誰だっけ？ズコー！ね。俺だよ、俺！ドクター森笠！通称、
筋門博士だよ。冗談だよ。覚えてるって。久しぶりだな、筋門博士。筋門博士？春日の知り合いか。足立さんも会ったことあるだろう。一緒に雑居ビルに入ってる筋門センターへ行ったじゃねえか。全然覚えてねえ。可愛いことの思い出なら忘れない自信があるんだがな。あっそ。まあいいや。この人は筋門博士っていう筋門の研究をしてる怪しい人だ。俺はこの博士から筋門のデータを集める協力を依頼されていたんだ。Oh, I've seen clips of this. その通り。There's a scene where a dude where Chris Evans telekinetically hovers guns discreetly behind his targets, right? ちなみに筋門とはその筋のものという意味だ。筋のもの、筋門、筋門。ま、要は危険な人間のことだな。俺は下手に絡んだらボコボコに。I just remembered something about Sujimon in this game. なんだか語呂もいいしな。全てはこの世界の平和のために。We're gonna have fun. 平和？この世界、特にこの偉人町は危険な人間が山ほどいる。チンピラから変質者まで山ほどな。だから俺はデータを集めて誰が危ないのかをしっかり定義することで一般人が危険な目に遭う確率を減らしたいと思っているのさ。それで危険に巻き込まれやすい春日がデータ収集を手伝わせる人材としてもってこいだったってことか。ああ、なんだか思い出してきたぜ。それで春日、筋門データ収集は相変わらず続けてくれているのか。 To be the very best. 怪しいな。俺がインストールしたアプリまだあるんだろうね。スマホ貸してみろよ。ちょっとおい、お前俺の筋門図鑑アプリアンインストールしてるじゃねえか。なんかいらないかなと思って。いらないかなと思ってじゃない。もう一回入れさせてもらうからな。 No cloud backup. Oh, that's funny. めんどくせえな。頼むよ。この町の平和のためなんだから。あ、でも俺もうすぐハワイに行くんだよ。海外でもこのアプリ使えるのか。ああ、使えるが。お前ハワイ行くのか。なんでまたバケーションか。 Yeah, I imagine a game like that would have a tough time. Well, not game, a movie would like that would have a tough time. Like, look at Sky High. That was supposed to have a trilogy. And it was taken from us. おお、最高の南国リゾートだが、裏には野蛮なやつも多い。日本にはいないような種類の筋門が山ほどいるはずだ。それに筋門たちを使ったとある大会も開催されている。とある大会？まあそれはいつか時が来たら話すよ。とにかくハワイでも筋門データ収集をよろしく頼むぞ。目指すぞ筋門マスター。アゲイ。 Gotta dispatch them all, become the Sujimon Master again. それじゃあな、博士。まさかハワイに行くとは。これはあの因縁を晴らす最後のチャンスかもしれん。体を温めとかねえとな。 Okay, okay, so... Dexter, you say that, immediately Chris Evans' character is a Psy Warrior fighter. Because that is how Psy Warriors do.
Uh, immediately at level 3 for Psy Warriors, they get a 3 different abilities. Can move small objects that are 5 pounds or less. I think 5 pounds or less, but can't you do it to make attacks? However, when you do make an attack, yes, exactly. When you do make an attack, you can spend a resource, the psionic resource, to make the attack hit harder. And then there's the psionic shield, which if you or an ally are hit, reduces the damage by the rolled amount. I think you would really like Psy Warrior. Oh, I actually didn't see that fucker coming. Yo, 一番。お前身軽すぎねえか。ハワイだぞ。日帰り温泉に行くんじゃねえんだぞ。向こうで何泊かするんだろう。着替えとか持ってんのか。足りなくなったら向こうで買うよ。荷物が多いのは苦手でさ。Fucking real shit there. しかし、ホームレスだった俺らが着替えの心配か。確かに偉くなったもんだ。お前も気分転換にはいい機会かもしれん。なるべくゆっくりしてこいよ。土産はマカデミアナッツ以外な。ね。ありがとな、足立さん。ナンバー。そんじゃ行ってくるわ。気をつけていけよ。That sound effect. That sound effect was perfect. Ugh.かあ、やっぱハワイの日の出は一味違うな。On behalf of all of our crew, thank you for choosing to fly. Now let's get some Maui Wowie. Am I right, fellas? He fell asleep again. Oh no, he didn't. あ、いたたた。すいません、大丈夫ですか。すいません。ちょっと。失礼します。ちょっといいかい。こういう時は遠慮しねえでズボンのベルトを持つといいんだ。相撲の回しみたいに掴んで。ほら。 I was about to ask how he knew, but I love this. いや、出過ぎた真似しちまったな。ご親切にありがとうございます。慣れていらっしゃるんですね。まあ、昔車椅子のダチがいたもんだよ。I love this. ああ、それでですか。あんたは観光かい？そうですね。ええ。そっか。お互い楽しめるといいな。じゃ。そちらこそ。ボンボヤージュ。ボンボヤ？
ボンボヤージュ。良い旅をって意味です。おう。ボンボヤージュ。I thought he was gonna fuck it up. Ooh. Okay, I had to look back to remind myself of what we were talking about, Pixie. But yeah, that actually sounds interesting. Sure would be nice if a taxi driver spoke Japanese. Fuck. They thought of everything. Of course it only makes sense to convert yen to USD. Look at that smile. Look at that smile. See, I didn't... Like, that wasn't... If they went throughout this entire game and used yen instead of USD, I wouldn't have blinked. Taxi! Yo. Hey, can I ask you something? Oh. Sure, may I help you? I'm taking a look at this. It can make sense of that. It's safe to assume he speaks Japanese. Oh, is that Japanese? What does it say? Never mind. Sorry to bother you. Shouldn't be that hard to get around. Would be nice if the taxi driver spoke Japanese. Is that? Ew. No, it's a different model. Konnichiwa, you're from Japan, right? You can understand me. Can you read this? Here's hoping they know enough to hold a conversation. Oh, sorry, my Japanese is really no good. Dang, can't read it, huh? Too difficult. Maybe try another taxi. That's fun. Oh yeah, I imagine that there's still that. Oh, look at this gentleman. He looks distinctly unimportant. Aloha. Aloha. これなんだけどよ。日本語話せるかい？お、読めた？日本から来たの？大丈夫だよ。さあ、乗って。助かった。行き先は？この住所なんだけど、わかるかい？ He's gonna scam the shit out of Ichiban, but I know he's well. そっか、結構かかるのかな。ハワイは初めて？ああ。そっか。ようこそハワイ。楽しんでってよ。Really, that is fun. お客さん、日本から来たんだよね。俺も一度行ってみたいんだよね。日本人の客みんなにそう言ってんのかい？営業トークじゃないよ。本当にそう思ってんだ。日本はいい国。治安はいいし、飯もうまい。ああ。でもそれこそハワイなんて地上の楽園ってイメージだけどな。
一年中あったかいのはいいけど、まあハワイにもいろいろあるよ。ほう、そうなのか。 I mean, 実際 both are ハワイじゃ日 islands. 本人が人気だよ。いいお客さんだからね。昔はもっとたくさん来てた。あんたも今度は友達連れて大勢で来てよ。まあ今回はちょっと訳ありの旅だからな。それにしてもうんちゃん陽気だね。南国気質ってやつか。うん、よく言われるんだ、ノリが軽いって。けど俺も日系だからね。親父が日本人なんだ。そうなのか。で母ちゃんがこっちの人。そう。そっか。じゃあ俺と一緒だな。そうなの？ああ、俺もこの前聞かされたばかりなんだけどよ。You know, I was gonna scam you, but after hearing your story, I feel kind of bad. なあ、さっきの封筒もう一遍貸してくれる？住所を見たいんだけど。ああ。もう着くのか。日本で調べた時はもっと郊外だと思ってたんだけど。そっか。そのくらいは調べてきてたのか。あ？Erica, motherfucker. いやー、だから日本人大好き。ちょっとチヤホヤするだけでコロッと信用してくれるからな。手は挙げた方がいいのかい。いいよ、おとなしくしてりゃそのままで。まずは財布とスマホを出すんだ。言うこと聞かなきゃどうなるかわかるよな。 Oh, you don't have the balls. 撃つってのか。あんたが俺を。当たり前だろ。そうは思えねえから聞いてんだ。あ？確かにアメリカは銃社会って言うよな。でも面と向かって引き金引くってことがどういうことか分かってるやつはそういねえだろうよ。だったら Ichiban really knows nothing of America. Holy shit, Ichiban is so fucking naive about America. I mean, yeah, go figure, but like... Though I gotta say, the way that homie's stanced up here with that gun looks really fucking wimpy. なんだよ。おい。撃つって腹決めてるやつは目を見りゃわかる。多分あんたも経験すりゃわかる。That too. 平和ボケの日本人が反撃してくるなんて驚いたろ。いい勉強になったんじゃねえか。I just cringed at that. I just cringed at that. Holy shit. If this wasn't a game and I were there, I'd be walking up to pimp slap Ichiban. My back of my hand would be bruised. You don't fucking drop a gun like that. You do not. I get it. It's supposed to look cool. But holy shit, the gun safety. You don't do that. Sector, I just read that message.
But I mean, even if you don't hit anything with when they're within 5 feet, that can still startle them and hurt their ears. You'll at least make them flinch. なめやがって。いい気になってんじゃねえぞ。この野郎。ようこそ。 Crooked cabbie. How do we have our bat still? Every time he says that particular line, it sounds like he's saying, "Gum gum, let's go." As if he's a fucking One Piece character. Pixie, I will steal your kneecaps. Oh. I'll consider it. What if I take both, turn them both into coasters, and give you one of them? There's no such thing as a dumb question, Sector. That animation was clean. ちゃんと仕事してくれりゃチップも弾んだのによ。悪いが金は払わねえぞ。封筒返してくれや。封筒？住所書いてるやつだ。ああ、あれか。なんだ？自首でもするつもりか？捕まるのはお前だ。はあ？おい！あ、それあかねさんの。てめえ、吐き出せ！吐き出せ！ Oh, come on, man. What a sore loser. 何の話ですかね。タクシー強盗さん。なんだと？ Officer, help! I'm being robbed! This hoodlum wanted money, and he pointed a gun right at me. おいおい、まんまとそいつの言うこと真に受けてません？ all right, smart guy. Put your hands in the air and turn around. わかった。ちょっと待ってくれ。 Get on your knees, right now. 今説明する。俺はハワイに着いたばっかだ。強盗じゃねえって。Yeah, arrest that scumbag. I'm pissing myself over here. くそ、なんだ俺が。ざまあ見やがれってんだよ。 Hold on, officer. That man is not safe. ボンボヤージュの兄ちゃん？ Bon voyage, dude. He is the driver. He's real safe. And if you need proof, I recorded the whole thing. Hey, freeze!
助かったぜ。危うくハワイに来た途端豚箱行くとこだった。ほんと災難でしたね。So, I kind of wish the Japanese voice actors had a bit more direction with the English portions. But really, that's it. And yeah, I kind of agree with Pixie. 私も驚きました。 Yeah, that's not a dumb question. でも兄さんはなんでここに？いや、あなたを追いかけていたんです。俺を？ええ、空港を出たとこでやばいタクシーに乗ってるのを見かけたから。やばいタクシーって見ただけでわかるもんなのか？実は私こっちの生まれで、それでなんとなく見当がつくんです。観光客をかもろうとしている人って。さっきのやつがまさにそうだったってことか。別に確信があったわけじゃないんですけど、あなたにはすごく親切にしてもらいましたから、万が一のことがあったらと思ったら放っておけなくて。ありがとな。おかげで本当に助かった。俺は春日ってんだ。春日一番。春日さん、私は三田村と言います。三田村英二です。へえ、いい名前だな。春日さんはどちらまで行くつもりだったんです？あ、そうだ。やべえぞ。封筒に住所が書いてあったのに。封筒って、もしかしてさっきの運転手が飲み込んだやつですか？他にアドレスを控えたりは？いや、まさかあんな大事なもんなくすと思ってねえからよ。そうですか。あ、ちょっと待ってください。もしかしたら。もしかするとなんとかなるかもしれないです。え、本当かよ。さっき私が取った中に春日さんの手紙も写っています。荒くて読めませんけど、ちょっとデータをいじれば多分。住所がわかる？大丈夫だと思います。頼んでいいのかい？もちろん。これも何かのご縁です。ただ PC での Hell yeah, brother. 一緒に私の宿泊先まで来てもらっていいですか？もちろんだ。恩に着るぜ、Aちゃん。Aちゃん？英二だろ？だから Aちゃんよ。あ、ちょいと慣れ慣れしかったか？Ah, the Runaways. いえ、あだ名で呼ばれるなんて久しぶりで。じゃあ行きましょうか。I like AG so far. そうだ、春日さん、お腹空いてません？ああ、そういやこっち来てから何も食ってなかったな。言われて腹が減ってきたわ。でしたらちょっと食べていきませんか？私も食事がまだだったので。いいね。ハワイの飯か。楽しみだぜ。前によく行ってた店があるんです。よかったらそこへ行きましょう。春日さんは苦手なものとかないですか？どんなんでもウェルカムだよ。お前は何出してもうまそうに食うなってよく言われる。安心しました。おう、Aちゃんおすすめの店なら期待しかねえぜ。ただあんまり高いとこだとちょっと懐具合がよ。ご心配なく、ごく庶民的な店ですよ。それよかった。It's yeah, it's like if it's like if okay, I know there's only one universe where this happens, or two universes where this happens, but it's like if
Peter Parker and Miles Morales. I was thinking Mike for some reason. Miles Morales. It's like the video game adaptation, right? Parker teaches Morales how to use his powers. Hypothetical, I have I really haven't played the games, so bear with me. So imagine well, like it's like saying, "Oh, this boss fight was harder or this fight is hard on Miles, but Peter could take down this fight easily." And it's just like, yeah, because Miles is new to this superhero business. Like, fuck off. How about? Like, literally, I've watched the opening segment to Miles Morales, and like right away, they're like, "Huh, well that's new." Oh, that's a new power for you. Okay, cool. That's cool. いきなり出くわしたのが強盗でなきゃもっと良かったけどよ。ですよね。でも本当に滅多にあることじゃないんです。そういや、あの強盗どうなったかな。警察に撃ち殺されたりしてねえか。あんな奴のこと心配するんですか。いや、根っからの悪党ってわけでもなさそうだったからよ。I didn't see すごいですね。春日さんはなかなか言えませんよ。銃を向けてきた相手にそんな言葉。そうかい。ハワイの開放感でおおらかな気持ちになってんのかもな。It's like who wins in the sector to your last statement. It's like saying who would win in a fight, a child soldier or SEAL Team 6. No, you're fine. This was a fun rant. We were also discussing about the various things, the various classes or ways to build different Marvel characters, and by far Thor was the easiest. Asimar Tempest Cleric. 春日さんはハワイの料理といったらまず何を思い浮かべます？そうだな。ロコモコだっけか。ロコモコ。あれは聞いたことあるな。ご飯にハンバーグと目玉焼き乗っけるんだろ。ごちそうすぎて恐れ多いぜ。美味しいですよね。最近はハンバーグ以外にもチキンだったりマヒマヒを乗せたりもするんですよ。マヒマヒ？白身魚です。大きいと2メートルくらいある魚。All of it sounds so good. おお、そりゃすげえな。ハワイの名物ってわけかい。そんなでけえ魚釣ったらいい土産話になりそうだな。間違いないですね。そういえば春日さんはどれくらいハワイにいるんですか？どうかな。まだ決めてないんだけど、あんまり長いはI しね didn't え know と。 he spoke Spanish, Pixie. 観光目的ってわけでもねえんだい。あ、そうなんですか。じゃあお仕事で。いや、仕事でもなくてさ。え？ここまで来たら行っちまうけどよ。俺が赤ん坊の頃、生 Just き a 別 little れにな bit. った母ちゃんってのがハワイにいるらしくてさ。 Still more than me. その人に会いに来たんだい。生き別れ。嘘みてえな話だろ。自分でも全然ピンとこなくてよ。まあ確かになかなか実感は湧きづらいでしょうね。あ、じゃあさっきの封筒に書いてあった住所がお母さんの。そうなんだよ。まさか強盗に飲み込まれるとはな。なんとも。Hey, Spectre.
There's a spell called Sunbeam. 波乱万丈ですね。 And what is rainbow でも than 捨 just てる神あれば拾う神あ the る sun? ってやつだ。おかげでこうやって新しいダチと飯を食えてる。ダチって私のことですか？エイちゃんが迷惑でなきゃ。 There's also Moonbeam, consequently. 春日さん。じゃあ住所の復元は絶対に成功させないとですね。新しいダチの頼みですから。Oh. 頼りにしてるぜ。 I remember a time when I was a kid and going on vacation, making just some, you know, those vacation friends, you know? It's that kind of fun thing that I like. Check out that view. All I usually get is some nasty sewage canals, but so this is really something. Yes, but still, when you get down to it, it's still a beam from the sun. But again, the spell Sunbeam is essentially you point in a direction and then radiant energy comes out of it. Like, well, radiant energy fucking bursts. そうです。 Yeah, definitely something. Definitely appreciate it more than after going away. Back then, I took it for granted. Oh, right. You said you were born over here. You visiting your family? Yeah, you might say that. Well, it's good to keep in touch. Gotta be tough on the wallet to come back to Hawaii every time, though, huh? Yes, it's pretty harsh. I'll have to knuckle down at work next month. Oh, is your job pretty flexible? I'm a freelance engineer. I used to work full-time corporate, but it was a little awkward to stick around once I got in the chair. Ah, sure. If you're freelance, I can get it all done from home, so it's a bit more, so it's a bit more liberating. Freelance engineer, huh? Well, I hope you're paid accordingly. You know the trade? I worked at work in Yokohama. Got fired after a bit, though. Huh? You what? Probably hard to respond to that. Don't worry, it's all good. Oh, no, it's not that. You said you were in Yokohama? Huh? Yeah, I was. And Hello Work fired you. So wait, Kasuga-san. What's up? Don't tell me. Are you the same Kasuga they talked about on the Totoro channel? Oh, yeah. That's me. I knew it. Man, channel must be pretty famous, huh? I mean, yes. She said you'd done some pretty heinous thing, but frankly, I just can't believe it. Yeah, well, I appreciate that. Seriously, the whole thing was whack. It had to be. That means you have to get her to take it back. Oh, you mean DM her or whatever? I tried sending one, but I never got a reply. I'm not miffed about getting fired. I did some ambiguous stuff here and there. You really think so? Yeah, honestly, I didn't really care about me and all this. What really gets to me is all the people that I dragged down. You were put through this whole unreasonable ordeal, and you're worried about other people? Unreasonable is what happened to them. Ah, what the hell. No point in getting all depressed with a view like this. Gotta keep Oh, no! What was that? Oh, that's fun! Well, see, Sector, that could be a spellcasting focus. So, a spellcaster in D&D needs one of three things, depending on the class. They either need a bag of components, spell components,
spell component bag, an arcane focus, or for divine spellcasters, a holy symbol. The spell component pouch and the arcane focus works the same way. It's just about flavoring. With the spell component pouch, it's look at the spell you have, and you look at the spell component under it, and you say, "Oh, I cast see invisibility, which requires a handful of talcum powder." If you don't get the joke, I worry for you. Anyways. But that being said, the prism could be an arcane focus, not a spell component pouch, but an arcane focus. Because let's be real, what's cool? What would be cooler than casting spells through a prism? What's wrong? Right, English. The wind blew my scarf into the ocean. It's really special to me. Oh, her scarf was blown into the ocean. She says it's really special. Oh, is that right? Okay, I'm on it. Ditch your fucking backpack, dude. Oh. Wait, Kasuga-san. Hey, how's this? Hey, John, can you ask where she saw it land? I'll swim out and get it. Right. Aw, shit, we're swimming. Oh, so it was a gift from her late husband. Glad we got it back from her. Jumping into the ocean like that, what were you even thinking? Sorry for the scare. I appreciate you playing Navigator, eh? Goodness, I haven't yelled like that in a while. Well, sorry for that too. Anyways, let's get going. Just like that? Oh, right, nearly forgot. Hang tight. Fucking reverse animations puts clothes back on. Sorry for the wait. Now we can go. Lead the way. Sorry, but you're leading the way, technically. Ah, those are some huge palm trees. Exactly what I pictured when I think of Hawaii. Palm trees swaying over blue seas. That about sums it up. Something wrong? Back in Japan, I'd often snag a persimmon off of one of the trees in the park. Is that a no-go out here? Not sure. I've never thought to do that. I doubt they'd put you in jail for it. I just... Yeah, yeah. I can imagine that too. But yeah, the fact... I love that I immediately recognized the persimmon reference. I'm not sure. I've never thought to do that, and then put you in jail for it. Oh, seriously, good to know. That's just a guess, though. Wait, what are you doing? What do you mean? I'm grabbing some fruit. Pardon? I saw it on this one anime when I was a kid. It looked so good. I've always wanted to try it. Well, hold on. They sell coconuts and everything right over there.
Sure, but isn't it better to get it for yourself? I understand. But no. Much as I want to climb, it's easier said than done. Maybe if I give a tree a good tackle. Are you serious? That's something a little kid would do. It would never. Nah. Look at that. Oh. All right, even split open. It's a full one too. All right, here it goes. Wow. Whew, this stuff's amazing. Oh, whoops. I'm just here gorging. Here, cheers. Yeah. Oh, no, that's okay. I'll pass. Come on, you gotta try it. It's really good, man. Your throat's all dried out from yelling earlier, right? Quench it up. Quench your thirst. It's the quenchiest. Eh? How did you know that? I heard that cough a mile away. Here, it's good to try new things. わかりました。 All right, give it here. Told you. Never thought I'd get one straight from the tree like this. I can't remember the last time I did something so childish. It's a good time, right? No harm if we goof off now and again. Well, moderation's key, I suppose. Anyhow, we should get going. It'll be dark before long. Oh, right. Let's be on our way then. How old is AG, I wonder? Hey, pretty happening spot. It's like this all day here. All sorts of stores around too. I'll say, good place to pick up some souvenirs. Hmm? What's wrong? Bum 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 ba-dum. Hey John, what's up over there? Oh, they're probably just trying to pick her up. They tend to go after the tourists around here. That's nothing unheard of. She looks kind of upset though, huh? Yeah, I'd certainly say so. Figured as much. I thought maybe it might be different overseas, but nope. Sorry, man. Think you could wait here for a second? Okay. Kasuga, not again. I said no. Come on, baby. You don't gotta be scared. Come with us. It'll be fun. Hello there. Pardon me. Hello, everyone. How are you? Fine, thank you. Official calendar puts his birth year at 1991. Okay, 32. He's only a few years older than me. The fuck you want? That, shoot. Person there. What's the word? Oh, duh. Lady. That lady there. She is troubled. Not good. Okay? What? The hell's this guy going? The hell's this guy going on about? Huh? Shit, maybe their English sucks too. The lady. She is troubled. No good. Hey, piss off! Or what, you want to get your face smashed? Oh, now this I understand. English is one thing, but fighting words are another. What are you doing, Kasuga-san? Hey, son, maybe take a lap. I'm about to throw down. Oh, now you're just being reckless. Things may be get a little rowdy, so don't get too close. Normally I wouldn't, but I'm not about to leave you hanging. At least let me offer support. What, are you going to be like an oracle from Persona? Seriously? Well, alright, pal. You fellas want to go? Then step right up. Fucking... AG, more like AG's like, this is America. I cast Glock. This guy thinks he's hot shit, huh? Let's splatter him.
Battle mages? Okay, hold on. Are we talking D&D? Because I believe battle mages are a third-party class. And while I don't deal in absolutes, if anybody recommends me if anybody asks me a question about D&D, I always just refer to the core. So yeah, I would have told you about battle mages. Though I've never read them before. I know they're part of the Dark Matter setting from Mage Hand Press, which from the campaign I've been listening to, very solid setting. Okay, so he is essentially Oracle. Send it to me. It might reference where it comes from. Oh, stay in my fucking party. Stay. I would love to have a supporter like this throughout the entirety of the game, but I highly doubt we're gonna... It's gonna allow us to keep him. My bad. Sorry, man. We learned our lesson. Honest. They said they learned their lesson. I'll bet. So, did I master English yet, or what? You're asking me? Sorry about all that. You're safe now. Oh, no need to thank us or anything. It's no big deal. Thank you for saving me. You're so handsome. Maybe let's say things. The hotel's done. Oh, what the hell? Huh. Well. Let me take a look at this real quick. It is homebrew. Because if you scroll all the way to the bottom, it does say homebrew. But I'm wondering where this is sorted.
Well, that's with the first one, so let me go to the second one to see if they did source this homebrew. Towards the bottom? Doesn't look it. I want to guess. I want to guess that that is from Mage Hand's press. No, you're totally fine, Sector. You're never apologize for that. But I believe that is. Yeah. Anyways, wild thing to do for that lady. Immediately be like, hey, let me repay you with sex. Actually, why don't we grab a quick bite first? Sun's about to set and there aren't too many stores where I'm staying. Do that. Not any good spots around here. We could always go to do that cafe over there. They have a great tuna salad sandwich. Cafe, huh? Got it. I'll go grab us some couple sandos. Sit tight. Yes, that is correct. I'm gonna save because we are well over time. Or well over my usual time. But yes, Sector. If you're looking for a melee mage, there's so many ways to do a melee mage. A lot of ways. I'm gonna end my recording here, and YouTube, thank you for watching. Bye bye. I know it's a sudden stop, but thank you for watching. Bye bye.